iti tunggal pitik ki puso, ada guru-uray nga istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Natagsim dagiti sinako nga irik diti dalan na. Takay, agmerienda ka pa, ito samang to'y tuloy nga i-uplag day ta. Wan bakit? Agyaman akta na panunod at lang may nakpagmeriendahin. Kaputaan mo ka mabisim kan, tasan ka una anak kapangan itay bigan. Kahit anyang aron ti imbalon mamerienda. Turon kan kamyotikyo. Naimas day ta. Wow, sige agmerienda kan. Day ti man kamotik ti yun akanen. Naimas. Ay, lakay. Mano akaban amin tinaapit yaw? Ang basit lang bakit? Taumabot lang iti inam Apollo akaban ti may isang hektarya arin na apan tayo. Anya? Kat utang amin na nagpuunan tayo. Pestisidyo, abono, pinanangdan tayo nagparaop kan daduma pa naggaston tayo. Anyang aron ti mabalin. No isumat ti adda nga apit tayo. Numuna kit ni nagbagyo dayto kalabas. Isu ana uppas ti pagay. Ay, saan tayo manan ang mapayatan dagiti daduma nga utang tayo? Umad-adulat at iporsyento dagiti nabulot tayo kwarta. Awan mabalin. Ano usan tayo lata tirigat ako nada? Kaanon tumatama kalungaw tayo nga itirikat. Impaglaangan ata dan pagtrabahuan ni Eunice. Husto ka. Kan makatulong mo ni Aldrich kanyak dito italon. Mabit laang, umayakon. Naimbagngal daw mo, friend. Si kamat gayam, friend. Sige, sumrag ka. Agyaman ha. Nakadawas ka man, mare. Kaputa, umayak man, agpauna itinautang mikan ka akwarta. Apay, di mo pa'y lama itid amin, mare? Saan pa'y nga rota? Basit mo tiapit me. Tadi matunay, nasaya at tipagay me, gapo itinapalapa sa bagyo na. Ala, maawatak, mare. Tamakitak mo't anak pas ti pagayo, gapo iti pan nakabagyo na. Un nga ron, maray. Kat mano nga ron ti maipaunam ita utang niyo, mare. Atay maray, 5,000 laang. Anya? Ay, nagbasitan di pa unang, mare. Idinto ta 30,000 din nabulod yung kanya kakwarta. Kas nakunak maray, basit tinapit me. Isod, dito lang 5,000 pesos ti maipauna me. Sige, awan ti mabalin no kasta, mare. Kastoy kami latan iti agnanayon nga awan asenso na. Di mo pukawan tinamnamayo arumang ay, mare. Ay, napayat mo kat sumurot kamit iti papanak. Tabarang mo, adan tumot gasat mo. Nay, papanam, nagaswat ka mat nagpaisong. Padasek mamat agaplay di abroad, mare. Tabarang no, adamot gasat ko. Anya, agabrod ka? Idinto ta nakabakbak ng kayo lang aroday. Saan kami man abak ng unay, mare? Iso nga, agambisyonak mo't ang agabrod. O anya, umay ka iti agency, tapadasang mo't agaplay. Ay kakwa. Diyak pa'y mga naibaga iti asawa kun kadag iti anak ko. Agam, ibagak tumaray, barang palubusan da. Lay, ti amok man bayadam amin na dagiti inutang mo nga inggatang mo iti abono. Basit nga ron ti apit mi itatatang. Iso nga inton sumaron na lang ti panagbayad ko iti balansek. Una yan, awan lang arudan porsyento na di pautang ka, di mo pa'y mabayadan. Maawatan da kami kumatatang.
Amuyo met. Nabagyo dagiti apit mi. Ala, awan ti mabalin tayo. Nga, masapul nga agsalukag kayo amin. Tapos saan kayo agbisain? Wen tatang, kan may sa, makatulong mat ni Eunice nga apo kayo. Napintas magyapanggadan na. Kan ni Aldrich, isumatlat ti kadwak ngagtalon. Nasaya at anak ko, no agtitinlulong kayo nga kakabalay. Tapos saan kayo amarikatan? Nag-iimasenti di gutoy sinigang mo nga ikam bakit. Imbag nga ta sinwerte ni Aldrich ang napanagsikay lakay. Ado tinaala na. Isot si Jack nakatulungan na kada kayo nagbunak itirik tayo tatang. Tanapanak nagsigay. Oray saan ka natin mulong, Barok? Tane, nakaisang pat kumat itinaimas sa si datayo. Adan to pa'y pang malam tayo lakay. Taado pa'y tinaala na atilapya. Hito, kandalag. Nagsaya atin. Ayun kun kaya madain lasin ko pang ramanan ni tatang. Mapantoy pan ni Aldrich kinton madamdama. Ay, sigurado maragsakan ni tatang. Aldrich, patigwam tuman ni Lolong. Abo ka magustuhan niya pong kidalag kan hito. Isunto tinak ipadigoken ko anan ton madamdama. Nagdalag ka lang na ito'y ahito kas kadadalag di. Ngayon padawat mo apok. Nagimasan. Wala to. Nangroon ano pisitan niyo ti kamatis kan sila eh. Ay, di masa talaga. Ay na, ado man ang timakan ka inton madamdama. Tanaimas simpati ka man. Hindi po. Dalusan yung tungaroon na tatagawin ako. Ay, aguray ka apok. Mabitla nga. Oray na. Ada na agpay. Ha? Anya tati mapanalan niya ako. Simrik mo't itisilip na. Apok. Gapo, tadi nak malipatan apadiguan no adot makalapam. Kay alam na ito eh. Dan tumat igatang mo iti kayat mo agad-agad. Saan na po? Jack mo't pabayaran tintad ko alamos ka na kayo? Saan abayan na ito? Itid ko laang matkas. Panangipatpatid ko king kaapok. Wala kang nagado lang aruda. Sobra dati apong. Alam kayo din. Oh, Ni, impabulsa yung matigan niya. Sige. Thank you nga rin apong. Ayaw po. Natagsan mo kita binitbit ko. Ayaw. Nanang! Ha! Nang! Atakon! Anak! Ayaw. Nagugurtan ka ita. Saan, Nanang? Ay, natagsan. Nidagitin sangpot mo aya na kasupsupo. Di magasak ang nag-groceries, Nanang. Kasusuldok ita. Ay, nagsaya at ano anak ko. Ay na, makatulong kayo ngagpadpadakin ni manong mo. Kat day talaunay ti pagyamanan mi kin ni tatang yaw. Mare Melpa. Hello, Mare. Nakaawag ka man? Gaputa kayat ko adamagan no na ibagamon kini Victor. Di panangalukoy ko kan kangagabrod mare. Ay, saan pa'y Mare? Diyak pa'y naibagakan ko, ana. Anya? Tapay? Ay, diyak machimpuan, Mare. Ibagamton tanong mayat. Dua tanton nga agkuyog amang iproseso kadag iti papeles ta. Iti pa nag-apply ta iti agency. Sige. Padasag to nga ibagayin ton rabi, Mare. Ta kumpleto kaming to sa nga pamilya. Nabsuga ka. Naimas to'y paksiw at tilapia. Mapanak naman ang nagkalap di karayan intong dikat tatang. Tulungan naktupa lang ang mga pakan kadagati dingon tayo, Barok. Katne, ado pa ti maarado. Un manong, tulungan to pa'y laang ni tatang agarado. Payang laang ti mapanagkalap. Ay na, may amlat na mapanagkalap ni manong mo, anak. Tabarang no danto man ang ti maala na. Ay, wan kayam. At ipagakada kayo, kat barang no umanamong kayo. Anya matibagam, bakit? Kasta una yung tikinarigat ti panagbiag tayo. Kat kaya't kung umamat ti agam proud. Anya? Panawan na kami, Nanang. Para matlang iti pamilya tayo, tinakpan nakigasang-gasat iti balasiw taaw. Jack kayat. Saan ka palubusan, Belinda? Ore no marigrigat tayo nanang. Nukas tingag titipon tayo sa nga pamilya. Saan tayo marik na tirigan?
Wan mat, hangam di kinapudno na. Maring ganigatan tayo una yan. Panubusan da kuman. Ita ka di pa ita dadakkelan da Aldrich kan Yunis, ti pan nakapanunot mo nga agabrod. Kaya't ko kumamat alamon o ti panagbiag tayo. Palubusan da kun, Victor. Saan ka nga umadayo, Belinda? Si Apo Diyos. Saan tayo pamat anang langan anangan? Anya? Saan da ka akayat kapalubusan nga agabro? Ay, awan nga rot, Mari. Awan Apolos, nang palubos kanya kadagiti kabalay ko, hindi imbagak ti panagabrod ko. Saan nga isuda ti mapaturay? Anya ti kayat mo sawan, Belinda? Umayag taga-play di agency nag-applyam. Pangaasim ta, amin agastot ngaag-apply kat si kapay lang man ti pagutanga. Anya? Uray ka, tagkuyog tamot kaag-apply. Anya ti amungay. Nung makapaggidan tanto nga ag-flight, o di nalakanto lang nga makabayadakan ka. Wan ang masapol nga kumbinsiren nga umana dagiti kabalay mo, Mare. Uray saan? Uray, tsak ibagbaga kadakwadan. Sa kuntula ibaga kadakwadan, inton agdan ti plane ticket ko. Sige, si kangarod ti makaam mo. Kaya't kumot maka-abroad ka, tabarang lumong autumot tan ti biyagyo. Ket gaputan na patag ti panagkayem ta, pautangan ka ti pag-abroad mo, Mare. Aldrich. Api si kamat yaglutluto. Napanan ni nanang mo. Diyan ka mo, tatang. Tayo gapo aki di karayan, diyan ka matnasangpatan ni nanang. Napanan na nga taaya. Sumangpet tulad ta. Barang dandani nga rutitan. Wan gayam. Ado ka di man ang tinakalapang barok. Ado man ang tatang. Talagang ado ti makalapang ita iti karayan. Nagsaya aten. Sa di nga rutian tinaalam. Dahil lang lutluto kita si datay tinabati. Tay may ni ama inso ahawayano kat ginatang na tinakalapak. Ket manong nga rutin nalakwam. 2,000. Nay, dakkel nga ruda. Ken adapay si datayo. Walang araw tata. Kat di 2,000 ang naglakwak. Igatang ko iti baro asigay. Ala. Tabarang agtultuloy ti kinabuenas mo ngagkalap, barok. Apay nga ita ka lang nga sumangpat Belinda. Nagkapwam kan napintas matakabos mo. Ay, ikakwa. Ay, pinangata ti isumpat ko. Boy, pagdamdamagan ka. Napanam ko nak. Ninawis nak ni Marimel ba napan imatindar iti birthday party ti kanakan na. Kasta aya. Wala kay. Tanat alipay ko. Nagado ti trabahom dito balay. Dahil tapay lang makibirthday ti araramidam. Nakapabayin mat kin ni Marimel pa Nujak mapankuyugan. Aglalo kat papautangan da tayo mat nagkasapulan tayo iti kwarta. Sa bagay. Kang haro da nagpulis. Tapno makainanakamat din. Nagya, naibaga ni Belinda, aplano na ti agabraw. Wen tatang, ang jak kaya tapalubusan. Apay bet. Mayat kumaano agabraw, tabarang no mapabaliwan ng tuma di basit abalaya. Jak kaya't nga umadayo tatang. Itapay ta nadakkelan dagiti anak ni. May maya ki di nga ita ti panagabrod da. Atadakkelan dagiti anak yaw. Jak kayat tatang. Uray rigat lang ti adda kada kami. Basta awan ti umadayo kada kami. Naragsak kam ta. Talaga nga di mo ibaga ti panag-apply mo, Mare? Saanan, Mari? Saktulay ibagan intong atan schedule ti panag-flight ko. Sigurado makla at ang tulakit ti. Nung samon tulay ibagan nag-flight ka. Hindi dak mababalaw Tadi dak mangamin palubusan ni di imbaga kadakwada kayat ko ti agapro. Sa bagay, maawatan dan tumot ket di siguro. Tapara kada kayo met amin di panagsakripisyo nga umadayo. Un Mare, kan dadakkel mo to nagiti anak me. Saan ko moten a problema ida? Ala, sapay la ko mga rod ta dagasgas at tamare. Kat makapantamot laang ijay balasi ko taang. Napanan ni nanang tatang. Apay nga awan naman niti balay.
Nagpakadamot na pa ni Jay balay da Marimel ba? Tadakan mo mapanaibaga. Nyat timbaga na siya. Tadyak man mo, tadyak mat dinamagitayan kan kwa na. Ewan gayang barok, aganagan gantuman, wen? Huwag tatang. Oreta, adon din ornong aganagan. Ipurwak kung to aminan, iti pagbunubunan tayo. Unay kiting tirigat ti aguray iti pagluganan. Nagdalaang bukod ko alugan, nakaskadag iti katrabahuak. Nagsaya at kat kuman. Ninanang! Iso di aga po iti opisina ti recruitment agency. Ni, anya ti kaya sa wada ito eh. Nag-apply ka dilagtan ni Nanang. Nga uray saan kami nga umanamong agabrod. Ni Manong Aldrich, iso da ito yung awag. Hello, Manong! Nag-overtime ka kadi, Eunice. Saan, Manong? Rimwara kon iti pagtrabahwak. Agur-urayak mo tan iti pagluganak nga gawid. Apay ka di? Tiyak namin nasangputan ni Nana ang itaga po aki di karayan. Dinamag ko kunitatang no sa nino tinapanan na. Kunana, anapan ikayan dan timel pa. Apay, anya ti problema, Manong? Napanak ikayan dan timel pa, tanang order iti tilamas. Ngam awan mo tao iti balay da. Awan ni Nanang ijay. Kaya't nasawan. Inulbudan ni Nanang ni Tatang. Anya? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh, Eunice. Imununa ka pa na nakasangpat ng ninanang mo. Ha? Awan pa ni Nanang, Tatang? Diyak amo tiyan na. Kunamat siya kabisat mo, nga awan ni ayan damel ba? Tang, aday bagak kada kayo ha. Di yun to kumaungungtan ni Nanang intong sumangpet. Oh, adya ti bagam. Pakasagnan ka di kin ninanang mo. O intang, kabayatan nga minti pa nagururay ko iti pagluganak ajip nga agawid. Nakitak ni Nanang iti balasiw. Nagapo iti may sa recruitment agency. Ano niya? Kadwa namat ni Auntie Melba. Ituloy kadilatan ni nanang mo ti agaplay. Nga oray saan tayo akayat nga agabrod. Tang, damhagan tayon tukan kwa na apaman na sumangpet. Nasaya at tasimangpat kan Belinda. Apay kasta ti panang kitang kanyak lakay. Inururay mo ka dito isa sangpet ka. Aday bagam. Sa dino at talaga tinagkapwam. Nanya timpakadakan ka itay. Iso tinapanak. Mabalin husto ka. Gamamok. At na pa ninyo kinimelba. Ah? Ay wood. Nagkuna nga da na panan may. Nagtungtung kami kin ni Marimel ba iji balay da. Saan kayo naglibat, Nanang? Nakita kayo kin ni Auntie Melba ijay ili. Nagkapo kayo iti recruitment agency. Anya? Sa lodsudak kan ka Belinda. Ituloy mo kadipay ti agabrod. Eko. Sumungbat ka. Dinakdilagan akas na, Victor. Nang, sumbatan niyo kami ti damdamagan ni Tatang kada kayo. Wood, intuloy ko tinag-apply. Dua kami kin ni Marimel ba? Anya? Kunak tupay ka. Ape ngayon tuloy mo. Saan da ka lang arudan na palubusan? Gaputa kayat ko adumur asmatan ti panagbiag tayo. Kayat ko may kan kayo tinaranyag ang masakbayan yun, yes. Iso nga ituloy ko tinag-apply. Kayat mo nga ron timang panaw ka na kami. Lakay, agano sak. Ibturak ti sakit ti mayad tayo kada kayo. Tapno rumang ay laang ti panagbiag tayo. Ti kadi uminom iti arak, ti rason mo ngay may dito'y balay, Victor. Wen tatang. Nasakit unay tinakam ko iti asawak. Gapo iti panang ipapilit na nga agabrod. Pabusuyam no kayat na ti agabraw. Asino kumapit ti kadwak amang kita kadagiti anak ni no umadayo.
Nya kan aya, dadakkelan dagiti anak yaw. Baron ni Aldrich, kan balasang matan ni Eunice. Ada pa yung trabaho na, oh. Uray pa'y tatang. Ti pan nakailu mo laeng ti amok adi mo pang palubusan iti asawam. Ngam, husto ni Belinda. Para kada kayo malaamen ti panagsakripisyo na nga umadayo. Maanusan mi matkatirigat tatang. Hanya kan aya. Ti masakbayan dagiti anak yaw ti pampanunutan na. Iso palubusan maun. Ane. Tagay na ba na? Madudugtirik na tatang. Nakmakyo na ti asawak tag sakripisyo nga umadayo. Di sika, taga Brown. No siyak ti umadayo. Ang mga no ad-adan nga agrikat ti pamilyak. Anya? Diyak kayat ti agabrod. Kayat kulangan ti agtalon ngam ti umadayo tatang. Girl, I need you. I need. Apay ngamin nga ipilit yu ti kayat yu nana. Idin to tadimi lang arudan kayat nga agabrod kayo. Da kayo ti pampanunot anak ko. Iso ana panunot ko ti umadayong. Nanang, addan trabaho. Kan nagagat datatang kan manong agtalon. Iso saan tayo mat nga tanghag bisin? Kayat ko arumang ay mo ti panagbiag tayo. Iso ang palubusan dakon ama pan makigasang gasa ti balasyo taaw. Awan mabalin mi no day ti kayat yu nana. Para matlakad na tayo amin tiya atayok. Iso adidak ko man pangdan nga agabrod. Anay pusok. Anay. Nasa... May galakit din aya. Kastuyan. Ay, Belinda, mo! Bigtaon, nabartag kasi magbat. Si katiga po na no hape ang nagbartekak, Belinda. Di mo ka dilat ta maawatan, ti panagabrod ko. Kaputa jak kayat nga umadayo ka bakit? Ayayatin ka unay. Iso apang nga asim, di mo kuman patuluyan ti agabrod. Lakay, palubusan na kuman. Uray ka talo maglatawag ti kontrata. Kasano nga ron maipasnak mo ti agtrabaho, di pa panam. Kat irinyam to mati kontratang. Ipay kat nakabayad-payagan aditag din na. Anya kalakit din aya. Jak kayat nga umadayo ka. Victor, napatag kanyak ti panagabrod ko para iti masakbayan tayo asa nga pamilya. So pa nga asim, di na kumamat ng lapdan nga agabrod. Sa dino ti ayan ti asawam. Maturugan tatang. Tabi nartak yung mat ngamin iti iyaay na ijabalay niyo. Ay, iso ti gimbatang iti ininom na. Tarantana talaga ti agbartag. Gaputa manok sa ulat nga agabrod tatang. Binagbaga at Mert apalubusan na kang agabrod. Ngam kasla ubay. Gaputay ayatan na kano tatang. Kat day tatiga po na adi na kayat nga madayo Ay ala, barang dumaamiris ng tuba laeng para ti masakbayan dagiti anak yo. Apay nga agabrod ka. Iso ti kanain ko nga ibagbagakan ko na tatang. Kas na ko na yun. Kas laubing di anak yun. So day dyan nagrigat na makaaw-awat. Tang, nakaidasar ni nanangan. Hintay manganan. Saan ako na mga Eunice? Anya? Ala, kat na ko na ni nanang. Saan kayo pa'y anangal daw? Sa di kay manan mang malang? Saan ka mabisin? Ibaon mo man ni Aldrich dito ay taadaman ibagakan ko na. Simangon iti panganan tatang. Adalang at pangibaunakin ko na. Ay, pangibaunan nyo kan ko anayatang. Agpagata nga kiti arak. Anya, uminom kayo iti arak? Nasaysayod itati arak na ipaunag kong imdiin na po'y. Tatang, aklunan nyo kuman ti panag-apply ni nanang. Nang ron nakad, jay laangan tiket na kanutir orayan na. Natangkan ti pakinakam ni nanang yung nga umaday. Idi, nagkadkadakmat nga umadayo ni nanang. Gaputa agpilit dakta. Iso napanunot mi kan ni manong. Suportaran mi laangan iti ambisyon na nga agabrod. Dahil tati pilahok kada kayong hagkapsat.
Adda kanunungan niya ti inayo nga agabrod. Awan ti mabalin tayo, tatang. Tanalpasan ang nag-apply. Iso, aklunan tayon. Kat suportaran tayo kuman, no? Anya ti desisyon ni nanang. Hello, Melba. Nakaawag ka, Mike? Good news, Mare. Addan ni plane ticket ta. Adak kita dito agency. Anya? Ay, nagsayatan no kastamaray. Di ag-flightan to nga rodan. Uwan, addan schedule ti flight ta. Isuarog yamon ti agimpagi. Tapno saan ka nga dapapura? Ay, wan, maray. Sige, tinak to gumata nga ni ti dakkel at traveling bagkaw. Girl, I need you. Victor lakay. Oh, apay, nga ti bagam. Ay, Basta una ti apuram ng ibasigag kanyak. at ang plane ticket mi lakay. At ang plane ticket mi kini Marimil ba? Ag-flight kam to, no lawas na. Anya? Umadayo kang? Bakit? Apay nga agluha ka matan. Belinda. Nita, ala, agsangit ka matan lakay. Belinda. Agan anad ka kumaiti pagilya na papanam. Di mo kumabaybay antibagim, ha? Uwan ka di, hindi nakapaganagan lakay. Ay, isap ko naman, tagsangit. May sursuro na matan, hindi pa nagsangit mo. Sakmat kami magawitan na itilwag. Nga agarupos pagit. Sigurado. Mailiwak rin ka itiyada yung. Eto na. Mabait laeng, gumaya ka. Diba, dito? Tang, naimbag tanadanon kayo. Hindi, nakadiibagam, nakaumay ka. Wano, umay ka kanimanan agbartag. Ha? Ay, saanan tang? Nagarot ti kagaram. Umayak ko maumutang iti kwartayo. Pag-flight ton, tayo manugang yun ton lawas na. Tata ng plane ticket na. Anya, mapansaw. Nasayaan, lukas ta. Aguray ka. Manungay ti utangam. Akwarta, ha? Kaya't mo ngamin, akabaro amin ti kawas ti asawak nga itugod na ijabrod, tata. Iso ti pangigatangag iti utangag ka na kayo. Ay, bayat man. Ay, kahit manungay ti utangam. Bore 10,000, tata. Ay, anaya kun akin semel. Ngam, 10,000 laeng ti bayadam. Tatulong ko matan iti asawam ti 5,000. Agyaman nagtatan. Nakasaysaya at kayo unay kada kami. Aldrich, apa may kulkulang ka, anak? Tiga po na ngamin kat. Di pa nag-flight yan inton lawas na nana. Anak, di kay kumaglititay iti iya tayo. Kat no agbarbartak ti amam, itikawan kunto iti den nayo. Kat di kanto ko mabumdang amang palagip kan ko, anak. Ay tangar ti pagdanagak nana. Amang ano tintulatan arak ti sangsangon na inton awan kayo. Imbagak matkitigin ni apong nyo apagpagaan na ti amayo nang maisungusom iti ino. Sana da kami ti pampanunutan nyo no da kay to ni Jay nanang. Agan andat kayo ijay tapno saan kayo ngagsakit. Sus. Ay, sus apo aya. Nakpananak pa nagbit-bit. Nagdakan, anya dagita? Ay, kita ano, anya dagita nagyan ti sopot. Parang lumagos pa matla amin. Anya dagita kaya? Ay, Matangag ka dagiti itugot mo ang kawas mo. anya? Saan ka may nayaban na nagpili? Tamang ano, di mo kaya't nga ikatangan ka. Iso naknakamaklat na naging matang. Ay na, agyaman na ka, anak ay. Kita man, barang no kaya't mo matlang dagita. Ay, uwan! Kaya't ko amin. Kan, uray no, datano ka ti agkuyog kat si kamot lang tati mapatpaturay. Tan, nalaing ka nga agpi, iti kawas ama ibagay kanya. Hangam, aguray ka, nagalam nga iting gatang mo katagito eh.
Imo nga kinitatang. Anya? 10,000 timbaga ngam 15,000 tintad na. Tulong na kano tay 5,000. Nagsaya at talaga ni tatang. Agsubadak to kan kwa na inton adda ako ni di abroad. Anak ko, panawan kayo pailang Kat di ko mabaybayan ti bagiyo. Kastamat kan kalakay. Di kan to ko magbarbarta kiti kaawan ko Ay, jak may sigurado. Nang, saan ada kami ti pampanunutin yu iti yada yuyo. Da kayo ti rumbeng nga agangan. Kani, istranghero kayo iti daga apapanan nyo. Wan anak, awan ti pagdanagan nyo kanya. Mare, umaikan, intan. Ay ayaban na ko ni Melba. Sige na kon. Nanang, agan-anad kayo ha. Diyos ti kumuyog nanang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Una yan. Kapanpanaw na ang ni Belinda ng arak adago sa isang sagwam. Kasla marbati baro kong kutatang ini. Tagpakada kada kami. Mailiw-liwag mong tubad laang anak kao. Kaya saan nga arak ti solusyon ti pan nakailiw ti asawam. Nasa isaya at noing kay Jay Talaw, tagtrabaho kay Chat. Kasla jak may pasnag ti agtrabaho tatang. Ay nay, napanan nga rudan ni Aldre. Iso tinapan nang kita kadagiti dingon mi. Anya kan aya, mabaybay ang payan dagiti tarakan niyo. Gapulang iti yadayo ti asawam. Kasla marigata na ka mga ilwiliwag tatang. Nubak nang kam kumalaan. Saan kumamat ang mapanunot ti asawak ti agabrod. Anya kan aya, daras na aglabas si tanlo at tawad. So nga isardag mo ta aginom, sagsang-sagit ka pa. Madilay ka, agtinlulong kayo kung mga gasawa Tapno umasin isaw ti biyagyaw. Hello Melba, nakaawag ka man? Gabuta kayat ko ama-amuan, no kasano mo titrato kang kadagiti among friend. Nasaya at mat, nang runa ti amo ka lalaki, kan nagwapo si kang. Anya? Ket, manutang iserbiam. Palon ti amo ka lalaki, ngamdua dagiti anak na ababasit nga aywanak, sa ti senior citizen nga inana. Upat damin nga isirserbiak, friend. Paspasit kayam ti serbiam ngam siya. Apay, manuda nga isirserbiam aya, di tabalay ti amom. Innem da friend, dagiti agasawa nga amo. Dua dagiti anak ta. Ken dagiti naganak ti amo ka babae. Uray ata nasaya at damit kan ka. Nasaya at damat friend. Nala, sapay la kumangarot, tasan nga agbalo ti kinasaya at dagiti amo ta, maray. Hello, Lakay. Bakit? Kumusta kan? Nasaya at mat, kaasin ti apo. Nasaya at mat dagiti natumpungak nga amo. Ay kat nagsayaatan nga no kasta. Wan, iso di takpampanunutan ha? Kan di ka una agbarbartak ti Lakay. Wen, saan eh? Manmanon ko minumak iti arak. Idilangin ka pampanaw mo. Laglagi po Tinalabas nga alkohol iti bagi, kat makaitad iti sakit. Wen, bakit? Saan ka matanagan? Kat, kumusta nga ro dagiti anak ta? Kasi ti apo, nasaya at damatla eh. Masansan ka dilat ti ipapan ni Aldrich iti karayan? Uy, inapod nuna iti kalman, adumanan tinakalapan na. Kaya nagsaya atin ngay. Ay na, naglay nga talaga nga agkalap ti anak ta. Libre ti si Dayaw. Wala, yan titaduma, ilaklako na ba't? At nilang adta para gastos me. Kat ni Yunis ngay. Masansan ba't nga overtime iti trabaho na? Ay na, pagpagaam no kwa, adi una agub overtime. Tama nga no, ma-over patig kat makaala iti sakit na. Pagpagaak ma't,
Gam ko na asaan da ka na maligli ka ti ag-overtime. Tay so kanumat ti bilin ti posta. Nala, agan anad kayo nga rod lakay, ah? Kat bareng makaipatuludak to ninton lawas na ti allowance yaw. Girl, I need you. I need. Tatang, imawag kanyak di manugang yo. Anya nga ron ti kunana. Eh, nasaya at kanumat dagiti amo na ijay. Nagsaya at ano kasta. Kunana pa, abarang makaipatulod to kano inton lawas na iti allowance mi. Oh, makitam. Tidakkel ita akatulungam di asawam. Oh. Wan tatang, anong dalatamot dagiti gundaway akailiw ko ti asawa. Ay, siyempre asawam ka raw. Nga, sam ti ilo mo king kuhana. Ta para mo lang ti pagsayaatan nyo. Tiyan aramidan na. Mapay nga ta kasi panagkit-kita kanyak ti amo kalalaki. Nagkuwapo. Natayag ka ni. Napudaw pa'y. Awan nga ta panggap na ang mga sawan. Kalpasan ti pan nakabalo na. Nganyala ditan ti mapampanunod ko. Ay, ituloy ko kitin trabaho. Tama nga noong tanan akong dagiti amo. Eto na. Kumusta kan, friend? Mayat man ti panagranata dito'y parke. Wan ta day off tamat ngagpadpada ita. Iso nga umayak man matag-relax dito eh. At kumusta mat nga ron dagiti amom? Ay, kasday. Kaasin apo, saan damat ang nagbalbaliw. Nakasaysaya at dalata. Nangro na ti amo kalalaki. Ay, kat mayat Uray siya, nasaya at latta kanyak dagiti amo. Kat no, maay-ayo ak kadakwada. Amangan no umanugot ak no ibagada nga i-renew dati kontrata. Anya? Di, saan ka pa nagbakasyon ni Pilipinas? Kalpasan ti talo atawan na kontratan. Wan mare, mabiit lang ti inom atawa na panagyan ko dito. No kas pangarigan ta i-renew dati kontrata. Hello, Belinda bakit? Apay ngay mawag ka? Ay, naipatulod kunti mo na asweldok lakay. Ingkalaan iti remittance center. Kitamit ti cellphone mo ti control number na. Agyamanak bakit? Manong aron tim patulod mo? 20,000 lakay. Apo, nagdakkelay. Imbatik ti dagduma, tain inutag abayatan dagiti utang ko kin ni Marimel ba? Iso Uray, tagkit kita kayo mat kinimel balita. Inutom lat na abayadan tinaalam makwartakin ko na. Yunis, Aldrich, abdan kwarta tayo anak ko. Nagpaw itin ni nanang yo. Agpay sa tatang? Manong din pawit na. 20 mil. Uy, nagdakilan. Yung patulod ng sama tabi na nasweldo na. Saan? Nang ibati ti pagbayad na kan Antiyo Amelba. Ay, kat nasaya at atatang. Tain inutin na mutin abayadan ni Auntie Melba. Wen. Anyang rin ti pangingkatahan niya ti kwartang enter ni nanang tatang. Tigis mil, igatan tayo ti ganagan para kadagiti mula tayo. Kat ti mabati, para gastos tayo, mataanak ko. Ay ka. Ay, makita yung tatang. O di nasaya at ipanag-abroad ni nanang. Dakkel apakalag-anan tayo, ti sweldo ni nanang. Wow, Manong Aldrich ha? Gimwapo kay ti day tabaro akawis mo. Uray si kanin ko. Pimintas ka iti nagatang mabistidam. Oh, katsak nga yan nako. Ah? Kita nyo man matitakder ko no, damat na nagbaliwan tilangak iti dahi ti apostora. Oh, at tatang. Kaing-ingas yu ti may sa asikat nga aktor. Gapo iti panangti na yu iti buok yu. Iso ti oso di ti mula dakmat tayo. Kermi ti panagkadkad tayo di nga gabrod ni nanang. Yung dakkel mo't gayam ti pagsayaatan ti adayo na. Ay, anak ko. Mabali, nasaan kayo kumapi anak kagatang kadagiti baro akawas yo, kun gadget yo. Saan anak kumama na makapagwapo akas toy. No saan aga po iti impatulod ti inayo. Saan ka day? Oy na tatang. Oo. Kat ikarkararag ko iti Diyos. Asapay na kuma, tanasalon at lata ni nanang iti ayan na. Dayta. Dayta ti karkararag tayo, anak ko. Eto na ang Hello. Nakaawag ka man, Belinda. Ay, maburburiburan at maray. Anya ti pakaburiburan. Ti amok alalaki. Masansa na matiltiliwak amat matmatan nagsika. Anya? Wala agalwat ka mare. Amangan no dadakas ang panggap na ka. Awan nga tama. Ta
ka nakasaysaya at damat kanya kan managregalo da pay. Anya? Adutit itid da kanya kamakmakan maray kan inikandak pay ay ti bonus ko iti naudi at panagsweldo. Anya? Ay, mayat naman. Wan, mapurpurtya anak. Masansan ti panang parang na kanyak maray. Saan nga tanga adak panagayat na kanka ni Mr. Pelosi, Mare? Aniya? Girl, I need you. I need. Aldrich, anak. Apay tatang. Nya ti bagayaw. Takas ta unit ti apurayo ngay masin. Ay sos, nagpawit manan ni nanang yu iti kwarta. Nya. Ni, hindi lang napanalawa sa nagpatulod. Nangtad manan. Wen, takanayon ka nung adda pag sidelinean na. Iso nga asit ganti pa nagpawit na. Nagsaya at ngarod at nagabrod ni nanang tatang. Ay, wen anak ko. Saan tayo agaston itatim patulod na. Ta ibang ko tayo, tapno damat makunang ornong ni nanang yu. Manong, napanan ni tatang. Apay ngawan? Siguro, adda pala di bangko. Anya? Napan iti bangko? Apay manong? Nagpatulod man na ni nanang iti kwarta. Isa di bangko ni tatang. Tapno adamat makun ng kalong ornong ni nanang. Wow! Nagsaya at ang dayta na panuunot ni tatang manong. Wala din ko. Tamo na, atong galsin ti mo nga ipatulod ni nanang. Kat bunga tilingat na ngagtabtrabaho iti abroad. Talaga manong. Nabayagan nga rapaap ni nanang. Asumaya at kumamutan ti panagbiag tayo. Katni, mangrugrugin. Mabit na gumalakaw. Tang, andaak. Ay, di. Sika mo gayang bataw. Sige, sumrek ka. Yaman tatang. Ay, di. Nagapumaya. Tani, naka-sputing ka mat nakarilo ka. Nanggakuha ki Jeremitan Center tatang. Panay, nagpatulod manan tayo manugang yu. Anya? Nagsaya at nagpatulod ba tayo? Wen tatang, imbang ko patulod na. Ilang gatang ko iti sidaan mi at tinaksay. Oh, anto iramanan yumot Inyuragaan kayo iti karnet baka. Ay, yaman na ka ba daw? Ay na, maragragsa ka nag-uray. Tarumangrang ay mulaangan ti Pekyaw. Gapo ti kinagagat ti asawa mo si I'm proud. Hello, Maray. Inton bigat manin ti de of tamare. Agkita tanto manin iti parte nga ayoyang tayo a Pilipino. Ay, una, Maray. Kat syakton ti agitugot iti pagsangwan tamakan. Agbalo nagtumat, Mare. Ay, saanan, Maray? Syakton. Ang mga nuditan tumala maibos ti balo nakakanantay chay. Alangarod, Mare. Si kanto lang tangarodan ti agbalon iti pagsangwanta. Tasyak tumat inton maminsan. Sige. Sikat ti makamaw, Maray. Hello, Belinda, bakit? Agyaman nagtasinong batang diawag ko lakay. Oh, anda ka di ibagam tayo mawag ka mo. Adda. Kaya't kung amin amarino bet tabalay tayo lakay. Anya? Wen, kaya't ka mailaw-lawa. Kan, sukatan yun amamin pinsan tabubong na. Adun di agtagtag nagtudaw. Kan, kaya't ko adakdakkel to ti kwarto na. Kan, adan to pa'y guest room ama aramid kan PCR na di taunag. Dakil akwarta ti masapul tayo, no agparenovate tayo, bakit? Saan abani? Itid ko di amin na magastos lakay. Basta, ma-renovate lagit nila itabalay tayo. Sige. Sikat ti makam mo, bakit? Pa-estimate kung tungaro din kini engineer sikpe. Numano ti magastos tayo. Anya, tatang? Kaya't ni nanang aparinovate to'y balay tayo? Uwin. Takayat na mailaw-lawa. Kan kayat na nga adda si ari ti unag. Dakkel akwarta ti masapul tatang. Iso kano ti makaam mo iti amin ang magastos. Apay, dakkel nga tati masusweldo ni nanang. Taapay akabailan na aparinovate to'y balay tayo? Kuna na nagagat ka mo ama pa nag-sideline. Iso nga adulat ti kwarta na. Saan samat yan nga inana ni nanang? Mga ano ag sakit na masobraan na tigagat na. Jack manamukin ko na. Ang tungpalan tayo rata ti kayat na. Tay sumat ti mangayat apabaliwan tayo ti balay.
Kaano nga rin ti parang ipatulod na iti kwarta amay gatang ka na iti materyales, tatang. Inton ma-estimate, ipatulod lang to kanon adagos. Lumaamuan na no mano amin ti magastos. Eto na. Apay nga awan matlaangan ni Belinda. Nakatadin na pada may Pilipino dito'y ayuyang may aparke. Nung jak pa'y nakita ti aniniwan na tigayim ko. Itay pa'y nga awag at cellphone na. Saan namat asungsung-batan? Mano, nagbabawi nga tanga imay? Unahan na nga isupay ti mangitubo diti pagsangwan may ama ka. Yes, Mr. Pirosi. Ni Belinda. Isuday chay. Kaduhan na ti amo na. Ano ti kaya ta sa wunday to? Si Nina kan na panagtugaw ang nagsigarilyo iti pagtugtugawan. Nabayag ka din nag-urat, friend? Adan may nga oras, friend. Tiamukit saan ka na dumtang? Ah, Ang maaguray ka. Apay akadwam ni Mr. Pelosi nga amo. ay, gaputa kaya ta ka naman ti galiwaksay. Iso nga, imay mat ito'y. Kasta gayam. Chain smoker, friend. Salag sardangag sigarilyo no mangan. Apay di nata mo? Ang makapadakas ti salon at tinalabos apa nagsigarilyo? Amo na. Na-hospital day ta idin. Gapoy ti pa nagsigsigarilyo na. Ngam, di na matpatpat ti balakat ti doktor. Umababalakit di tibiyag na. Gaputi kina chain smoker na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, Victor, maloy at isweldo ni Belinda. Kanayon man nga agpatulod iti kwartayo. Sa nyawag naman ako na nangag. Patarimaan na ka no ti balaya. 25,000 kanu ti sweldo na iti kada bulan, tatang. Anya, adun sama ti may patulod na. Gamting baga na asweldo na. Ay, ano kanu mo ti pag-sideline na ijay, tatang. Sapay lang ko ma. Takas tabaraw. Nay, kasla agdua-dua kayo iti asawa ka, tatang. Maburbur sa anak laeng. Gapo tadakkel ti may patulod si asawam. Dito ta saan mo't unay adakkel ti sweldo na. Itayak pa'y nakasangpot dito'y balay ang pagpapaayak. Saan ko ang maiwaksi tinadlaw ko kada Belinda kintibos na. Nakasitit ti tumugal may sa kadapwada. Kani itimangan kami. Kanapay ni Mr. Pelosi, ni Belinda ti kanina. Dinto ta, iso ti amo. Apay nga ta akas jay. Wino, tangatan ayat, anabukol iti nagbaitan da adwa. Hello, Belinda bakit? Nakaawag ka man. Ay, wan. Kapunta ka gap-gapo kiti remittance center lakay. Impatulod ko ti kwarta gastusin niyo di pan nakaipadakkel ti balay tayo. Ay, sus. Nagsaya atin no kasta. Mano nga iti impawit mo? 50,000 pesos pailaan lakay. Sus. Nagdakilan. Kurang pa data Ngam di ka madanagan. Agpatuludak tumanin inton lawas na iti kastamat na agatan. Apay, agsoldo kan tumanain. Ako nam nagpatulod kan to. Wan, ado nga may di pagsasideline ak dito ilakay. Iso di kay madanagan tita iti magastos iti balay. Siyak amin, di makam mo. Ay, sus. Agyamanak ka bakit? Ano? Apay, amay-may-mayan ka. Maburburtyanak kami kanina lang, ading ko. Ano di pa kaburburtsahan ka ni nanang? Napanan inalang ni tatang di 50,000 ngayon patulod ni nanang. Agastusan ko mahiti pan nakapadakkel ti balay tayo. Kat, ano nga rin di pa kaburburtsahan, manong? Una kano ni nanang. Pag ipatulod to kano manan iti mabiit iti 50,000. Sarano? Dede, dahil tati pa kaburburtyaak. Nakanayan mo tin ngagpatulod ni nanang iti kwarta tayo.
Saan kumaaday tati pakariribo ka, manong? Tako na ni nanang, kanayon kano amapan ag sideline. Amo mati kinagagat ni nanang. Apay, saan ka di ang mabambanog? Kanayon ka di nga ag sideline? Amo mo ni nanang. Iso anak abroad. Tapno sumaya at matibiyag tayo. Iso nga ita, tatang ikan iti gundaway. O di kayod kalabaw ako na danti pa nagtrabaho na. Girl, I need you. I need. Abit laeng, kumayod! Oh, tatang. Kung nakitain, no saan kaya madanon? Ay, nulaladaw ka lang ah. Talaga di nakmadanaw, barok. Namapana kiti balay na tanon pasaw. Ay, sumrag ka. Anya na yung tabikpik mo. Ay, inyuragaan ka iti karnit baka tatang. Tandaan to si tayo. Oh, santo awatin nyo. Naganaw, kat mano akilo na itaw. Talo a kilo tatang. Irepyon ko ti daduma, tadayin inutin nyo asidain. Agyaman na ka. Apay, nagpatulod mo na ayan si asawam. Ay, wan tatang. Nagpatulot iti 50,000 pesos. Talawaan mi tay balay me. Anya, nagdakaw lang. Ay, kurang pa yata tatang. Angam ko na namat nga agpatulod tumanayin. Anya, nadiskarte at talaga si asawam. Nagdakal ti maswil-swildo na. Aldrich, duwatan tuman na mapanaggatang kadagiti materialis dito yung balay. Wan tatang. Amom, maragragsakan ak unay. Ta iti ka maudyanan na. Makita mo't laang nga adda pagrangayan ti biyag tayo. Walang amangan no mabaybayanan ni nanang tibagi na iji abroad. Gapo iti sobra kinagagat na. Ay, sana mabaybay ang tibagina. Naday di naudi a panag-video call me. Nalukmag, ay sus, pimintas pa'y ni nanang mo. Nasayaat nga rin kasta tatang. Amom, nagkadkadak idi ibaga ng agabrod. Angam ita, maay-ayo akmat na iti kaadda na ijay. Tanay, mangrugin na dan panagbaliw ti biyag tayo. Hello, bakit? Hello. Anya ngay, nakagatang kayo matlangan kadagiti materialis ti balay tayo? Uwan, nagatang kami itay. Inagto ka sarita dagiti karpentero tarugyandan. Alawon lakay. Uri sa nga pulo ti ala ang mga tao. Tapno alisto malpas. Na, angom, pagpasweldok ngay. Ay, awan danag dita. Ipatulod ko ton, di imbaga ka 50 mil, anayan dita impatulod ko. Agyaman ak bakit? Kasaritak to nga ron da Jessica lang daw, tarugyandan to'y balay. Bilibak mo ti kinasaldat mo ang trabaho, Belinda. Ta itilaksid anabayadam aminin nga utang mo kanya. Manaba pa yung nagpapabalay kay tidakkel. Kapo, taisot arapaap ko, friend. Arapaap ko arumang ay mati ka sa sati biyag ni. Mayat ta nagagat ka, friend. Ang adaman-damaga. Anya dayta. E di nagkikita tayo EJ Park. Nadlaw ko akasla nakas-asay digti tumunggal may sakada kayo iti boss mo. Ah? Ay, kwa. Gaputa, super bait ti boss ko, friend. Iso anak asidag ti tumunggal may sakada kami. Kasta ka di? Wan. Akin adapay may sa adamaga panggag kada kayo iti boss mo. Sige, friend. Ngamni, baliwan ka tulang tag salita. Kat ni maksutan niya lutlutwag. Bye. Initip ng cellphone na. Asla saan pa kaya ti panagdamag ko may papankadakwada iti boss na. Manong, nasobraan sa amot ni tatang ti nang ipatuldo ka dagiti trabahador iti kalawa to'y balay tayo. Kasla semi-mansion mo ti kadakil na. Dahil takaraw ti kayat ni nanang. Isabayam latan ha. Kay sumot tiyag gastos. Ala manong, dakil a kwarta ti masapol. Lakit di Hangam ipilit mo't ni nanang. Ay, uwan kaya matin ko. Anyat insaganam amerienda na iti trabahador. Nagluto ak iti Mickey, manong. Kinaadom ko maan. Uy na, adu ti linuto. Ingkakit ti pagsardingan idan atag merienda tayo pay laeng. Uwan na din. Masapol nga agmerienda na. Tapnod da pamigsada ng trabaho.
Hello, bakit? Hello? O anya? Kumusta ti pa nagpatrabaho yun dita balay, lakay? Napartak na ngagtrabaho. Tandanin malpas. Oh, mayat man. Aduda ngamin kat ngagtrabaho. Kat napasnak da amin, kat napartak da. Madamaitan ti pa nag-tiles da. Ay, napintas to nga rodon ta balay tayo, ito nagawid ah. Uwin, kat ang mga no, di mo ton mapanunot ti agsubli dita. Nung makitam ti kinapintas ti balay tayo. Ah? Ah, Oh, nay. Apay bakit? ay, Anyat aramidan. madin sa ti pa nagsate minirienta kita lagay. Roroso ko nakbatan. Sige ha, bye. Alang arod, sige, aginan ka. Bye. Isus ako. Una yan ti asawa. Anya nga tayo ti kinnan na. Takuna na arurusukin. Girl, I need you. I need. Tatang. Apay, adi kay makaid na. Apay, ada ka di problema? Dinanang mo man, himawag itay. Katitag sarasarita kami. Kala at nagmadi ka no ti rosok na. Dakam mo no apay. Anya? Apay, anya nga mintikin nanda. Tarurusukan da ako na yo. Pambar na madya minerienda na. Siguro, madi lang at atisaad na. Mala, saan nyo na pampanunutan day tatang? Nabiit lang ang maagasan ti bagbagi ni nanang. Madanagan naklata taadayo tayo kenkwana. Sigurado ang nagtumaritan tatang. Iso di kay unay agdandanag. Ngay, danigaya man malpas ti balayo, apaw. Wala po. Makitan ti bunga ti pagbambannog ang hinanang iti abroad. Ibaya at napanunot na tinagabraw. Ngam, tandaniyo man saan a pinalubos. Iday. Una ta, may kawa kami nga rod no awan pa ni nanang. Ngam ita, saan kayo na mainuking kwada? Sana na po. Naruam kami nga awan ni nanang iti din nami. No pa adala tabot adag iti kanito mailiw kami. Gagagay laeng dayta, ta inayo nga raud. Ngam, agpurgod tungatan, numalpasan ti kontrata na. Jak man mo apo. Ngam nagpurgod ton. Nasaya atlat na. Tadamot yan sang kabasit nga ornong na iti bangko. Ken napadakkel na matan ti balay mi. Hello, friend. Hello, Belinda. Ay na. Adulat ta ngamin ti trabaho, friend. Iso asuri ha, saan ka makaaliwak sa ita. Di upmungat, ti Domingo. Adulat ta ti sangwak at trabaho, uray Domingo. Agi na nakamot agamin. Masapol nga agaliwaksay kamot sag paminsan. Ay, kuha nga min. Sige ha. Ado pa ti trabaho. Bye. Kinitag ti cellphone na. Sino nga tati nang ibagaan ni Mr. Pelosi, ti sweetheart? Te, agsarsarita kami kini Belinda. Iso nga ta? Ay, kamaudyanan na. Nalpas matlangan to'y balay tayo, tatang. Manong Aldrich. Ay, wan anak. Kasla tsak mauma mang buy-buya iti kinapintas kan kinangayad tayo baro abalay tayo. Sakbaya pagyanan tayo. Pablisan tayo pa nga muna tatang. Uwan. Inak to kasarita ni Kura Paruko. Na isong tati umay mang bless. Anya nga rutihan da tayo ngay, tatang? Ibaga tayo tumat lang kininanang yo. Ti panagpa-bless tayo. Tabarang mangipatulod to iti gastusin tayo. Hello, bakit? Kumusta ka ditan? Hello. Kwa. Nagsayatan nga na nalpasan ta balay tayo. Awan. Kat nakadakdakkel ka nakapimpintas. Nang runa ita, tanapintahan pa yan. Ha? Anyang ruti plano yung itahan lakay. Insingasing ni Aldrich, pablisan tayong umuna sa amin to pagyanan. Ay, mayat Sige, mayatak iti daytangin singasing ti anak ta. Ang dadamdamagan ni Yunes. Noanyan to ti isagana tayo. Ay, o di, pumati kayo ton iti talo ababoy lakay. Agpadaya kayo ditan. Anya? Wan, tabarang nagasgasak tayo tupay ngagyan iti barwa balay tayo. Ay kat no agpadaya kami, akat masapol nga rot ama schedule anaimbag. Ay katwan kat adda kayo na amang pili iti petsa no kaano ti patang pablisyon ita balay tayo. Bayam ta pagsasaritaan minto nga rod. Urayin to no may abula na yun, no bilang. Anya, nagbayagan nga Wan, tapno makapagsagana kami anaimbag kadagiti anak mo.
Nangruna ket ni adupay laang tiwara iti arubayan. Tanay, nabayag ti panagtrabaho da. O sige, naisot ko namlakay. Isot masurot. Alakit, kastapay nga rod bakit? Annadam aka na yung tabagim dita. Kuna ni Belinda, anasaya at ti amo na. Kandag iti amin akabalay da iti daytoy abalay a pagpapaayan. So nga parang umailok at tigayim ko tiri daw. Melba? Belinda? Ah, Dakalan ti tiyan mo? sobra ka. Dito yung ulit ipagsalitaan ta, friend. Agyang anak. Ato ka. Apay ngay may ka. Gaputa na bayagan andi ka nakita, friend. Kumakat impakada mo't ati yung umahay mo. Tapno mailim mga anak, kasta ka di? Kuha. Saan mo na mailimod kanyak ti amin? Masikog ka. Tao at laeng, masulisong bilba. Masino ti ama ti sikog mo? Ni ka di Mr. Pelosi? Wen, Pagta relasyon nyo iti amo? napayagan, Melba. Unak tupay. Saan ka nagbindot iti nadlaw ko hindi ka ta kayo adwa? Ngamaapay ang anak relasyon ka kenkwan. Idin to taada asawa kan anak mo. Tay ko na kun. Tao at laeng nga nasulisog. Di mo ibagbagat kasta. Taamin tayo kat addaan tayo mo't iti panunod. Amu tayo ti dakas ken nasayaan. Pakawanan na ko, ma friend, no nagilimod akad ka. Saan asyak ti rumbang pagdawatam iti pamakawat? No di kat ipinanawam a pamilyam iti Pilipinas. Mapakawandak pa nga ta. Adda ka di pailarantang ang subli iti pamilya. Friend, kailiw ko dagiti anak ko. Kati asawa. Ay ayatem ka di pailaan. Iti laksid anak relasyon ka iti amo. Ay ayatek, Melba, siyempre. Ay ayatek ni Victor. Uray pa no nailaw anak kiti amok. Apay nga tadyak maawagan ni Belinda. Pagriring mo ti cellphone na, ngam di na sungsungbatan. Nanang, sino daw awagan niyo? Di man nanang mo. Itay pa'y nga awagak, ngam di na sungsungbatan ti cellphone na. Ama nga to busy. Isungay sardeng yu pa'y lang ti mangawag ka ni Nanang. Ama nga noong tanpay ti amo na. Uwan, isarding ko nga awagan. Apay tang, anya ko matibagayo ka ni Nanang. Damagit ko mga rod no, kaano nantong ipaw itay kwarta nga igatang iti baboy. Intan pablesan tayo to'y balay. Taan nyo nga apuraan ni Nanang. Tama nga no di pa'y nakaurnong iti ipatulod na. Unang dandanin tinaituli nga panang pables tayo. Mabiit lang nga ipatulod ni Nanang dayta, no addan to kwartanan. So ati kay madanagan, tatang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Ni mat Belinda ito'y umaw-awag arap-rapi. Apay nga ta? Hello, friend. Apay nga imawag ka arap-rapi eh. Adak dito ospital, friend. Apay nga ta ka dita? Aganak ka ka di? Saan pa? Itadyak pa'y magkabulanan. Anya nga rin ti kaadam dita ospital. Ni Mr. Pelosi, isutin taray mi dito ospital. Anya ta pasamak? Saan una yung makaangas? Isungay niyag mi dito ospital. Anya nga rin ti ko na ti doktor. Apay nga agsangsangit ka. Gapot ako na ti doktor. Aba ano saan na nawalasat? Anya? Stage 4 lung cancer ti sakit na. Nakapsutan ti bagina, friend. Anya? Tatang!
Kapag nga gininom kayo. Pangpaikat man iti danag, balasan ko. Ano na danag, tatang? Madanagan ak kininanang iyo. Idi pa'y lakal man nga awagak nang saan nalatamat na sungsungbatan ti awag ko. Addan samot din saan anasaya at anapagtang na. Ay na tatang, adda madanagan kayo no kasta ti pampanunutin nyo. Siguro akat. Saan lang nga masango ni nana nga sungbatan dagiti awag yuken kwa na. Ta siyempre adut as asikasun na. Unang sipod adda ijay. Italang anarigat nga awagan. Isagdang yukit din ti aginom iti arak tatang. Umawag tulatan ni nanang no masango na. Wahen ngam dandanin ti aldaw apa ng pables tayo dito yung balay. Awan pa ijay gatang tayo iti baboy ako nana. Agi patulad-tulad tatang. Di kay kadi unay madanagan. Anya ti ko naman, Rick. Agin inom ni tatag mo ngag may siya. Wala po. Tama problemahan ka ni Nana. Pay, anya ti problema na kininanang mo. Saan na ka na maawagan? Anya, isulaag ti problema na. Amangan ka nun nadadaka sa napasamak ka ni Nanang. Ay sos, tila pagdandanagan ni tatag mo. Mga no saan na laeng siguro amasangaw taado ti trabaho na. Dahil tamat ti kunak ka ni Tata nga pong. Mumot ni tatag mo akanayon ngagsadlay ni nanang mo. Tapno dalaang maipatulod na kada kayo a kwarta. Sa kalpasan na, madanangan adi na maawagan. Umayaman bagbaga na pong. Taamangan no kanayunan naman ng tagbartag. Nakaslay dinabit pa ni Nanang nga napan ni Jabrol. Ay, wait, apok. Umayak to na intun balab. Girl, I need you. I need. Sapay na ko ma. Tamayatan ti panangan ni Mr. Pelosi. Tapno makanadagat iti putas sa ginatang ko. Sana mabali na matay ti amok. Nairot sa turog na. Nakasigig pa yamat maturog. Mr. Pelosi? Wake up! Mr. Pelosi? Mapaya. Naglamay si takyak na. Mr. Pelosi? Wake up! Wake... Sana nga mga angas. Natayan ti amok. Hello, Belinda. Apa nga mawag ka? Awanan, friend. Awanan. Anya tawanan? Natayan ni Mr. Pelosi. Anya? Nay, uray wala talod apote tinagawa ng Victor. Wen, tatang. Teka, agtugaw kayo tao minum kayo umait. Uray ta kalok-lokat pa'y matpimay sa abote. Ay saus anak ko, makadadaal iti salong tinalabas nga arak. Isagdag mo na itan. Tatang, Ay de, kapay ngagsagit ka ba tan? Ay saus talaga nabartag ka. insukat nagsamot ni Jim manugang iyo, tatang. Anya? Hindi naman sungsung-batan tagiti awag ko. At tanasamot sa balin nga ay ayatan na. Ay saus. Tatang. Ne, mga abatan. Ay na, talaga nabartag kan Victor. Yunes, Andrek, umay kayo man, kat agbalansan to'y amayaw. Na yan ni tatang. Naimbaglakit din ta nakaturugan, manong. No saan ngay may ni Apong? Abangan no saan kumapay ang nagsarda nga gininom. Nasayaat mo, ti panangayab mo kan ni Apong. Paisuti dinenggag ni tatang. Makapasuron mo't ni Tatang na mabartag. Tila may sawsawang na itayan. Wan nga rod. Agasam. Atapon nakit din nga adda sa baling aramidon ni nanang iti abroad. Gapulaang ta saan na sungsung-batan kano dagiti awag na. Namin tiga po na. Asan na sumbatan ni Nanang nagiti awag ni Tatang. Siguro busy ni nanang.
Takanayon mo't ama pan ag sideline ako nana. No day tay malpas ti trabaho na itibalay ti amo na. Sa pala ko mga rod atakas tangag paiso ating ko. Belinda. Anya itati plano, tana itabo ng ti amo. Diyak ka mo, friend. Sabi dandani ako naganak. Okay ka di pa ilaang itibalay a pagpapaayak? Saanen? Anya? Anya ti kahit masawan? Kagurguran akong ti inanay di Mr. Pelosi. Kasta mo tagitituang anak na. Anya? Kaya't akong nga i-terminate. Saan? Kasano nga rin no pilitan da kalat nga ikatan? Diyak ka mo, friend. Awan matantiro pa ka sumarang iti pamilya kini Pilipinas. Masapol asagmom asititib ka da ito yung problema mo. No kasapulan nga agawid ka iti Pilipinas. Iso te aramida. Nga mapakawanak pa yung tati asawag kanda kiti anak ko. Di padasam tulat tatagpakawan ka dakwada. Barang ka asyan, kan mapakawan da ka pa itinaaramid mo abasol. Duan alawas nga awan komunikasyon mi ti asawak. Anya katan tinapasamak ken kuana. Atang! Apay, may kulkulan kayo. Di ka di manananang ti pampanunutin nyo. Wen, anak. Taduan alawas nga awan komunikasyon tayo ken kuana. Tatang, saan nyo unay apang panunutin ni Nanang? Tapno saan kayo unay nga parikot? Jak malikli ka na panunutan ti inayo. Tamadanaga anak. Amangan no addan dakes ana pagteng na. Awan mo't nga tatang. Apay nga asaan tayo ang maawagan. Idi, kanayon na asungbatan no adda awag tayo. Gamita, saanen. Dualaang mo't alawas nga awan komunikasyon nyo kan ni Nanang. Aguray tayo laang tatang. Kat no di tayo tulad ta makontak. Umasidig tayon ton itinamnamaan tayo nga ahensya ang makatulong kada tayo. Girl, I need you. I need. Hello, friend. Apa yung mawag ka? Friend, pinagtalod ako ni Tibalay ang pagpapaayak. Anya? No kasta? Talaga ka i-terminate da ka? Tinerminate ako, friend. Sa di nung arutayan mo ita? Adak, dito'y ayoyang tayo alukar. Saan ka pumanaw dita? Umayak, itamat laang, friend. Anya jaram itak, friend. Nandadoma. Mapampanunod ko pa yan diyang pakamatay. Saan? Anong kasta ti aramid? Kan kaslap pinatay mo pa yan tibiyang nga adda iti saklol. Anya nga ro jaram itak. Agawid ka ni Jay Pilipinas. Kat padasam ti dumawat iti pamakawan ti pamilya. Kasanon no sanda ka mapakawan. Si bibiyag pa lang ni nanang mo. Kat patsik nga uray kasanot kadagsen ti basol mo. Maawat na kantulat ta. Isunto ti kamangam no saan na ka mapakawan ti asawam kandag iti anak mo. Tatang, itay pa yung nakatasar ti kanan nyo. Nga mapaya di kayo magmanganan. Sana ka mabisin, Eunice. Tatang, ang mga numakaala kayo ti sakit yun, no? Di kayo marinmangan. Tsak nga ron mabisin. Kasan nga ron ti panang pilit ko iti bagik amangan. Manong, mangan talatan. Wala din. Narigat, no? Saan tamat ang mga nakas kitararamida ni tatat. Ne, Tang, ti cellphone nyo. mabitlay. Ne, ninanang iti umawawag. Oh, kabaudyanan na. Imawag matlangin. Hello, Belinda, bakit? Agawid akong dita Pilipinas, Victor. Agpaiso? Ay sus, agsayatin ngayon nung mapanunod mo di agawid. Aguray ka, apas lang sang sangit ka. Gabuta, ada problema haklakay. Oo, anya mati problema.
Wano iso ti rason nga gawid kan. Kan iso ka di ti rason na di na ka nakontak iti nasurok at walawas. Wen, Oo, kat ay nga ti problema. nadingitek nga jak maibaga ditoy. Nasaysaya at na itong makasango kayo langan. Isunton, ti padang ibagakan kakan ka dagiti anak ta. Anya, agpay siya. Imawag ka ni nanang niya. Wala pong. Ay kung nagsupay nga awan tinakas ana pasamak na. Madandanagan tumat-unay ni tatang yaw. Wan nga roda po. Ay kahit nakaditirason asaan na nga'y mawag ni nanang niyo tinasurok ado alawas. Gapo ka no iti problema na. Ha? Ada parikot ni nanang niyo iti abraw? Adda pong. Kat kunana nga agawid na iti Pilipinas. Anya, kahit anya ti problema na. Di na imbaga pong. Personal to kanon nga ibaga na. Anak ko, agawid to ni nanang yo. Katnoan yan tuman tinagbalin na problema na, saan tayo kumabaybayan? Tatang, anya nga tati problema ni nanang? Day tatijak mo. Ang mga nadagser, tadi pa'y matanalpas ti kontrata na. Anya nga tati parikot ni nana. Murayan tayo Ang lang ipagpakaasip kada kayo. Tulungan tayo no anya day aparikot na. Saan tayo pa'y mat nga amo na niya ti may tulong tayo. Tadi tayo pa'y mat amo na niya ti problema na. Agawid akong friend. Ngamjak amo, na makadinak pa iti pamilya ko na saanan. Sigurado lakit di amakladan to no makita da masikug ka. Mabainak kumasumarang katako ada. Yamawan mo ti amo kasabali apapanan. May mayat no sangon ti problema, friend. Ken naglagi pa nga adabiyag iti saklono nga gururay iti pamatig mo. So di mo baybay anti bagin. Agyaman nagkadag iti pamagbagam. Tulungan na kumamang ikararag. Asapay lang kuma. Tamaawat dakmatlaan. Dagiti ipatpatid ko iti biyag. Diyos ti kumuyog ken ka, friend. Ken sapay la kuma. Tamapakawan ken maawat da ka ti pamilyam. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sapay lang matasumbatan na ti awag ko. Baring nakalandingan ti eroplano ang nagluganan na. Tatang! Asing daw awagan niyo? Sinanang mo, baring nakalandingan ti eroplano ang nagluganan na. Uy, excited ni Tatang Ay, talaga Amom, jakon nakaturog idi rabi Oh, abday ta, agriringin ti cellphone na. Ay, ang mga nakalanding ang teroplano ang nagluganan ni Nanang Tan. Agyaman ta sinong batang matlangan ti awag ko bakit? Nakalanding ka din tinaglugan ng mga eroplano? Juan, adda akong dito airport. Agtaksi tulatan nga gawid dita balay. Ay, nasaysaya at pay Naparapartak naman ti aglugan ka iti bus. Wala kay. Katsapay ko mahata makapagsasangon tayo namang rabi Nuhin, pinapartik pa ikid din kiniyunis ti agit itlog ang manok tayo. Iti kasta, addan to pagsangpatan akalduan ti diguna. Sige nga Rodel lakay. Katni, agawan-awan ti signal dito sa cellphone ko. Bye. Uy, bakit? Bye. Umay kayo ibalay. Kan ijay kayo to namang rabiin to na madamdama. Da tayo amin timang pasungan iti susangpot ni nanang. Ay what apa okay. Tanay, mailiwak mo't ang makiinistorya iti inaayaw. Sa pala ko mata saan ang nadagsan ti problema ni nana? Do apay kat gabed, anay kuyog na tayo dyan problema ako nana. Saan nga tanga adda sakit ni nanang, apong? Ay, Diyos ko. Awan ko ma. Ay na, di mo man ibagbagat kasta, Aldrich. Tapno saan tayo nga agnerbiyos amang pasungad king kuana. Sionis, balasan ko. Inmuraga kiti karnet baboy alutwam anayon ti si data yun ton rabi. Madapay dalom na. Matayo. Wow! Manukilo day titang.
Ang 3 kilo. Lutwam amin. Nakatuntang! Dua pa dyan pinartik nga agitlog ang manok. Un tapno kaslatay la agrambak inton mangan tayo. Kakaisuna ang makalanglang tayo manan amangan ni nanang yo inton madamdama. Alawan tatang. Igado, kan adobo nga ron ti pamayak dito inuraga yung. Awan total adamat dalam na dayta. Ay naanak ko, jak mailadawan ti ragsak ko. Itatapas pasungadan tayo ti isasangpet ni nanang yo. Hello, friend. Nakadanang ka din dita balayo? Saan pa? Nga maasidag kami. Anya nga ron itati marikrik na mo. Anjak maawatan tiriknak. Aglalaw ka danag kan ragsak, friend. Itatang makita ko ti pamilyak. Basta uray anya ti mapaspasamak. Di mo gamdan at ang rantibagin. Laglagi pang tibiyag nga da iti saklolong. Wen, katagyaman na ka. Takanayon nga da ka amang patpatibkar kanyak. Gaputan na singid tangag gayam. Katyak kahit nga dadakas ama pasamak kan ka. Agyaman na kunay kan ka, friend. Girl, I need you. I need. Agsit nga ito na. Ang awan matlaan ng titaksi ang nagluganan ni nanang yon, nako. Dandani siguro itang tatang. Tatang! Ano? Ada nagsarda nga taksi! Okay kayo anak ko. Hintay sabtin ni nanang yo. Ada akot lagay! Idri! Yanis! Belinda! Api anak ka tiyan mo. Masikog kayo, nanang? Sumungbat kayo nanang. Pagawanan dak. Nagbasulag. Manglilipot. Nanang! Saan may amaklon na ito eh? Sayat-sayat tayo ko man na saan kayo nagaw-awid dito. Mangibabain kayo. Api alinig putang nak. Opoy! Nasanda ko na maawat dito'y balay. Nasasayat lang nga namatay ha, Victor. Abong! Saan mingin pagarop? Pakay babainan matgayam ti magpaganin nang isang pet na parikot. Laksida kun nga inaapong. Dakon kaya ta makita pa ni nanang. Apaw, panakaawa ti kasapulan ita ti inayo. So nga di kay kumaipaidam king kuhana dayta. Nailalawan ang nagbasol kat pakawanan nyo kumaan. Saan may mapakawan apong? Nakababain unay dinaramid ni nanang. Suwademi kaya takadin na. Dito'y kamin balayong agyan kan manong Aldrich. Ay sige, mayatlat ta. No dito'y balay nga agpalamiis kayo. Ngam tila ang idawdawat kaw. Kat saan nyo kumabaybayagan ngay ti pamakawan nyo king kuhana. Lakay. Uston. Isardan mo kumadyakin om. Ay anak lang. Belinda. Dinaklaptan hagbartag. Nga makapadakas iti salon at mo dayta. Naglaing ka ama magbaga. Ngam apay ang nagbasol ka. Pakawanan ng kumalakay. Isumat lagayam nga adulat at ipatpatulod mo idi akwarta. Talalakim mat gayam ti among ijay abroad. Pagpapawya akong ti amin. Kaya't kong aturan dagiti bintot ko. Katikad na kumay ti kundaway. Mga asim. Pagawanan ako mga Victor. Saan ka nagpahintumang iti sangwanak? Pagawanan ako mga Victor. Pagawanan na. Belinda, asawa. Agyamanag.
Barik na matlayan ti Baro ti arakop mo kanyak. Ang ihamanak na mapakawanak pa. Yanis, napanan niya apang. Ah? Napandan sa mo tinistimar dagiti dingwen na manong. Barang mayat to amapan mangila ako karagiti nakalapak. Adot na alak kanin ko. Di pa'y lasikalat na timapan mangila ko mo't. Mabayinak. Tunggal ada makakita kanyak. Sang kadamag na ninanang. Uray siyak Mabainak mo't kadagiti tattao manong. Iswa, nagikata kon iti trabaho. Amang ano ni apong daytan. O tingagtuktok pa'y laang. Mabit laang! Umayan! Ay, tatang. Nagkuyog kayo kanina na? Gaputan na pagkawan na konti amam anak. Anya ti kahit asawal ti panagkuyog yado. Tatang. Dak kaya na marakrak ti pamilya tayo. Anak ko. Iso ang pinakawan kong tinayo. Anya, kaya tyo ka ding iraman da kayo aguraan, tatang. Pagkawanan da ko mga anak ko. Saan da ka mapakawan? Mangibabain ka. Pumanaw kayon ditoy! Pumanaw kayon! Anak ko! Pagkawanan da ko ma. Lukatan niyo tiri daw! Pagkawanan da! Girl, I need you. I need Diyos ko, silawan niyo kumati panunot dagiti anak ko. Kat pakawanan da ko man. Ni Melba tayo mawawag. Hello, Melba? Kumusta kan, friend? Saan daklata mapakawan dagiti anak ko, friend? Pimanaw da pa yan dito'y balay. Saan dak kano akayat na makita? Kan makadin na. Anya? Saan inangarot tinapananda? Napanda nakipagyan kini apong daalakay. Una yun, dagiti anak mo. Tingarot asawa. Kaasi ni Apo Diyos, napakawan na. Naawat nakmatlaan ti asawak. Anyan ang kinatarnaw ti panagayat ti asawa. When friend, nakagasgasat hak. Kaputay iso ti nakiasawaak. Ngala, sapay lang ko ma. Tama utub-tumot laang dagiti anak mo ti kinapatag mo kadakwada. Kat mapakawanda kan tumot laang. Day tati kanayan ko ngay karkararag iti Diyos, friend. Kat nadumtang to day tagon daway ang mapakawandak. Siyak tungatan ti karagsaka na tao dito'y lubong. Nay, kaano pa'y anasursurog ti uminubi ti arak apaw. Itala nga po. Gimatangak manit ni may sabutay. Patasag man matyo minom. Barang may liwag ko ti sakit inakam ko kanitatang. Ha? Tapadi ka di ti amayo kat iraman nyo pa yun akagura. Agasan niyo mat kami. Pinakawan nakit din ni nanang. Kat nakadagdagsan ti basol na. Apaw, ti pamakawan kat iso ti makarokat iti gura kandagan sen iti barukaw. So nga ipaayo kumapatan kininanang nyo dayta. Saan min ka mapakawan na pong? Oray kasanaw ti kadagsen ti nagbasulan ti inayo. Kat saan yun to ama ilaksid nga ti darang agtartaray kadag iti orasyong agkabsat. Kat dara na. Apaw, oray limasam ti pagamit ti ara. Kat saan to ngagmaw mo ti mareknam aguray ti barokong mo. No di mo amaw ti mamakawan. Apong, Rokatan niyo, tigura dita, puso niyo. Tatlo lumagan ti barukong iyo. Saan niyo ka di akayat? Ngagbaling kayo manan anaragsak asa nga pamilya. Anay ko, ang sakit di tiyan ko. Belinda. Belinda. Anay ko, Apo, nagsakit. Aga nagagsanla kay. Aguray ka. Kumita kiti pangiluganak kan ka mangipan i hospital. Kapalampalaan bakit? Bakit?
May saan na lumpo alalakit impas ngay mo. Agyamanak. Oh. Belinda! Belinda! Sulis! Andrek, apong! Nay, apong. Apay akas taon na ti apurayo kay masidag. Ay, ninanang iyo, naganagan. Ha? Anya? Huh? Sana ka interesado. When excited ang makakita iti kabsat mi iti ina, apong. No saan kayo man nga interesado iti kabsat yo iti ina? Ninanang iyo, tikitaan yo. Tapag duwa-duwaan ka no ita, ti kasasaan na. Naka-ICU ka na. Ha? Ha? Ah, Manong, inta kita ni Nanang. ay, Kaya't ko ba makita ti kasasaad ni Nanang? Nang, Belinda! Lumaban ka. Saan ka amatay? Ang dandagiti anak ta dito'y sibay mo. Nanang, saan daw kami ang panawan? Saan ka diya? labanam ni patay nanang. Saan na kami apanawan? Namiris men. Napatag kayo gayam ka na kami. Ngayon no nagbasol kayo. Bakawanan da kami kumakan ni Manong. Nubima to ti puso mi. Saan da kayo anapakawan na dagos? Ipaimin ka na kayo ti pambakawan mi, Nanang. Aday ta, ha? Agsublinti po o tinanang yung anak ko. Nanang, agmulagat kayo. Nanang, Anak ko. Nanang, agyaman kami. Inmulagat yung matlangit, nakiti matayo. Nang ko, di bagbagayo pa ng pagawan yung kanyak. Nang, pimigsak. Agyaman na kada kayo. Agyaman na kada kayo. Nung mapakawadak matlaan, anak ko. Kunak lang no saan ko na mapakawan. Kunak no saan tayo na makapagsasango pa'y ang mga nakasit na ito eh. Kat, agyaman na ka. Tauray nagpasulak. Pinakawandak. agpaisugayam ti kunan nihapong ka na kami nanang. At ti pamakawan, iso ti mangruk at itigura kendagan sen iti barokong mi. Agyaman na unay kada kayo anak ko. Oh, nakaraingan ni baby iti indayon na. Bakit? Ni, apay nga, timakdar ka matan yun is. Siya kung timangkita ka ni ading nanang. Sige, ituloy yung lata timangan. Kasyak pailaan timangaywan ka ni ay saat. Sige. Makita yung anak ko. Gapo iti panang pakawan tayo kininanang yo. Nagbalin manan anaragsak ken natalina ay tibiyag tayo. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, adagur uray nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Agyaman na nakita ka dito, Nita. Oh, apay ema. Kasta na yung dress mo. Damarkin ron, agap-apa da. Anya? Kasi ka ti pagap-apaan da. Anya? Apay na siya. Saan ko nga amo? Siguro, kaputasaan mo nga ikaskaso ni Ron. Kat ni Martina asidagkan ka. Natural, ana si dagkanyak jay tao. Tadan nagkinawatan ni. Alang araw din, Nita, mapantan. Ang mga naugdin ng randa. Anya? Ala, mapantang arudan. Anya ko matikarbangan ni Ron ang mga pakinima. Awan mat relasyon mi. Pare ron, pangasin.
Di na ko mapilitan namang tutupkan ka. Addan to aldaw mo kanyak, Mar. No ko nam amabot-butang nakitiday ta. Nagbidot ka. Ura pa'y adot barkadam kan baknang ka. Nakarit ka? Gaputawan amo kabasol ko ken ka. Anya ka diti mapaspasama kada kayo ato nga. Kaya't yung ka diti maipan iti guidance counselor? Wino iti opisina ni head teacher? Saan tapay analpas, Mar? Agsabat ang tumot lang iti karasayan ti tubo. Apay Mar, anya po ang tiririyo. Sika. Inagaw ka kano ken ko na. Anya? Awan ba't amo ka nagkinaawatan nyo? Apay ko mga ibaga na tikas dyan. Nakaslakid din at na nagkinaawatan nyo. Puro Diyos matay di aron. Nalawag ka diti panagot utak na. Saan ko nga mo Alangkit din, gusto daytan. Kasaritam to kumaan na saya at ni Ron, neta. Sita ka talaga. Saan ang mabaling tikas jay? Anya ko matikarbangan na kanya. Agar-aram ka diken ka? Juan, ngam binastid ko, tas saan ko ang magustuhan ti ugali na. Nagpangas. Isumat kaya Sa nagaputad na mabalinda. Kunam lang sino ang magbilbilin kanya. Talaga mat. Pulos nga awan. Naging iti kabaalaman ako. Saan ka makidiri? Isumot tatang. Ngam nalabas ngamin tinaramid da aron kanyak. Awan karbangan na amang sitar kan mangbilin kanyak akas dyan. Marahan ako. Iso ti rumbang nga umikay kaninida. Tadida kayat. Binastid da lang rudan. Dahil tangarod dita, abagan no pa kay sarsarakam na ita anak ko. Didak pakadanagan tatang. Saan naklakid di asaktan, mapalabas ko na kita. Ngam nung saktan dak, jak ipalubos. Mar, Kan nakasagana ka amang iposta itibiyag ko, gapo kanida. maranag ko ulit. Aging ka iti dapay lumiklikam, liklikam tiriri. Uwan tatang. Digit haramid ang may pasnak mo ti agadal. Tauray ka sa nutrigat ta. Aramid ang amin nakabala ka mang paadal king ka. Mangnamnama kayo tatang. Agturpos ka na iti high school. Panunutam ti panagtuloy mo iti college. Uwan tang. Kit saan kayo ngagdanag? Palubos ti apo. Ada maalak na scholarship, nulakid di siyak ti valedictorian. Ay, nasayaan no kasta anak ko. Anya jay nadamag ko nita. Nga niya, mama. Si kakit din ti pag-aapaan ti lalaki. Anya? Ada na kay baga kanyak. Jak kayat dayta. Aday takit di ti pang dadaulam iti panagadal mo. Mama, di kay madanagan. Inspirasyon ko lang, dayta. Nasayata. No saan ngagbali na dispirasyon. Dinto mapasamak, dayta, mama. Saan ko nga ilibak kada kayo? Ay, ayatak ni Mark. No isot mapukaw ko. Tsaka mo no niya di pagtungpalan ti biyag ko. Aniya, Diyos to ti kinunak. Agbalin a dispirasyon. Saan, mama? Basta saan ko lang akit di mapukaw ni Mar. Nasakit tinakam ko kakadwa. Kaya't ko ti aglemes iti arak. Nasakit tinakam ko. Iti kaadan relasyon danida kanday di ang mamirmirao ta lalaki. Iba kam lang, no niya tikat mo, aramidan tayo, Ron. Saan kayo ngagdanag? Ada plano kin kwa na. Balaagak pa'y maminsan. Kitno di agtungpal. Ikkan tayo iti pagnakman na. Reglado, disnuga ka dagos na niya ko nam. Kukwak laang ninida. Uray pinnatayan. Handa kami lang itabay mo, Ron, Pards. Agyaman na kakadwa. Sige. Danggayan dak nga ginom. Sky is the limit. Wow! Kasta! Kakaiso ng adot kwartada dati. Asidagan ti JS prom tayo, neta. Uwan nga rod. Sumaruno matan ti graduation tayo. Uwan nga rod. Oh, apay, Emma. Nagkunagdayta na sa naay. Kasano?
Sa anak ka nun nga agtuloy nga agadal iti college. Anya? Sa anan akabaalan dagiti naganak kanyang. Dimang paadal kanya iti college. Ay, kasta ka di? Uwan gayam. Naimbagan ka. Sigurado nga agtuloy ka latta. Wan, nga, saan na ditoy? Ijay ka nun bagyo ti pagtuluya. Kasta ka ti. Sigurado. Agin nagtayo kami kanman. Saan aparikot dayta? Tinapatag kat adalatak communication nyo adwa. Sa bagay, makapag-video call kami. Di kang runaan. Napudno kayo iti tunggal maysa. Ay, wanmat Tano na lagdalaki titi ayat anang bagkat kada kayo ako nada. Saan to ama pagka? Nakasaganan lagi ti arwatem inton JS from tayo, sweetheart. Wanmat nakapadayit akon. Okay. Nakamit ti awan parikot. Ngamin, pura wala ang batalong sleeves kan black pants. Da kayo da kami ngay. Masapol nga at the red na gown. Siyempre Ket, amok. Adda man ang adminar ti kinapusaksag kilab ko. Iti dayta nga altaw. Binol, anak manan. Pudno mo. Para kanyak. Sikan ti kapintasan adayag iti rabaw ti daga. Alawan. San kang agdanag? Siyak ti magbayad iti meriendata. Ha? Ano yan? Saan mo ang kayat ti may libre? Kayat ko mababain akong kan ka, sweetheart. O, apay manan. Siyak ti lalaki. Ngam sakit din ti libre. Parikot ka di dayta. Nagrigat na talaga ti biyag tinakurapayan niya. Ay, at dayta ka manan. Pudno man. Noapay kit ya saan nagpapada ti status tayo iti biyag. Sa bali manan ako nakti pampanunutam. Alakit din, ituloy tang tag merienda. Madamdama, nalpasan ti vacant period tayo. Amom, friend. Apalan kayo launay kan ma. Apay mat, Nakaragragsak kayo atwa. rumbang lang Tawan mat panggapuan ming agladingit, friend. Ikararag ko, timataginayon aragsak yo, friend. Agyaman kas itin ako na. Makapagsisinawan no. Agi na dayo tayo to kalpasan ti graduation. Saan aparikot dayta? Ado, tiwagas ama magsiplo. Mamagin na sa diog iti tunggal maysa. At damot ten cellphone. Wan matikti Anya nga tadag iti mapasamak, iti lasod ti upat atawan. Anya? Ay sus! Nagaday lagit din hinagtang ti utak mo. Wan mat Hello, ladies. Ron? Itulog ka, Nida. Agyaman agron, saanan? Asidagmatan ti balay mi. Wan mat Ron. Kan maysa. Maidagas kumot ta malabsak ti balayda. Tan ka man na sumamsampito, Ima? Nagbastos ka? Please, Ron. Mapankalatan ni ti papanam. Umaya kiti balayo, Nida. Kaya't ka akasarita. Awan ron ba nga pagsaritaan ta? Adda. Anya? Mapantang nida. Saan mo nga kaso na itamukong? Ibagat kang kanida. Saan ko nga ipalubos amay salang akas kinima, ipagtinagam. Anya? Kadyak mag-ipalubos akas kan ka, tipagtinagan. Apay ka sa tilangam, Nida. Kunak mo nagpabagyo kayon, mama. Saan pay? Adalain na si kasok na muna di San Fernando. Intun agsapan ti biyahe. Nilang matindang ti kadwab ditoy, ha? Okay, mama. Didak pa kananagan ditoy. Kan adda parikot. Ang mga numayakarak iti Manila. Anya? No kasta ti mapasamak. Kapilitan na mapandaag na ijay. Ha? Kat ijay tumutan ti pagtuluyang mga gadal. Anya nga rod ngay. Tinapatag kat makapagtuloy ak nga ganal.
Tutuan, kabaalan ka mo't apagadalan. Day talaang makapaginad tayo kamin kan Mar. Saan aparikot dayta? At dapat silpon na paginawagan niyo. Una, kigtot mon parts. Dandaninak na padala po sa ron. At ayo pa'y dayta. Tasan kamot anasagid. Pangasim, di na kumapilita namang tutupken ka. Oh, di pa dasam. Panawan ka man langan. Ang mga nudyak makapagtapal. Takrot kamot gayam. Kunamno asino ka. Takrot! Aldaw mo kanyak ron. Mapunuanak lang saan kaasanudan. Dandanin na padala pusan ni Ron ni Mar. Isut ko na da ibyong, ta isuda din nakakita. Saan na nasasaw kanyak ni Mara? Di na nga takayat mariribukan ka pa'y Ay, apay ka di adi sumardang day jay aron. Riribukan na kamilat na. Aglablabusan. Un nga rod. Kasta talaga, friend. At dalat tama ko na akong trabida. Saan ang makaaw-awat? Imbagak lang nga rodan nga awan mauray na kanyak. Saan mo ang maikat deta? Ngamin, agayat kan ka di tao. Wan, nga makaawat kumamot Imbagak lang nga rodan anak kasaran ti pusok tadan ni Mar. Ay, sobra ti kinadagulit na. Gapu ka di tabak nang ta. Ang nadamkit di Ang mga makapanunod iti dakas kan ka. Ay, day tati saan nga aramidan. Paipalod ko lang kiti. Ngamin, kasla agar aramat iti mariwana wenno may parit at droga. Ano yan? Dahil tati saan napagpadasan nga aramidan. Tagbalinak a kriminal, oras ang nagaramidan na kay tidakas. Iso na saya at mat siguro no madayuak. Nida, No pay amo ka narigat daytoy para kadata. Juan, talaga narigat para karata. Ngam, kuma, agtultuloy lat tati komunikasyon ta. Saan ka ngagdanag? Aginawag kan agchat talata. Juan, saan ka mandanagan iti dayta? Awan ko mati agbalbaliw kadata. Nga oray adayon ton tinagpaitan ta. Saan nga umdas ti kadakkel ti giwang iti nagbatan ta ama magbalbaliw ti panagayat ko ken kanida. Ikarik dayta. Din tumarsa aktoy ayat ko. Anytime from now, manglugin ti programa pa rin. Kat dance for all, ti una apasat na. One friend. Wow! Nagpintas ka ni ti gown mo? Yan. Siyak manan tinakitam. Pudnomat, sigurado ama in love ni Markan ka. Sagado lakit pinapasablog mo kanyak. Hello, ladies. Oh, apo! Agaruyat ti taar mo, Amar. Anyan tagaruyutan. Emma. Pudnomat, kat sigurado, ada kayo ti may sa kadagiti center of attraction inton agsasala tayo amin. Happy, sweetheart. Yes. Gaputa madama kami nga agsalasana, iti lalaki nga ay ayataklawin. Nakarakaro kanya. Tas siyara ako pa. Mayat ti panagsalam iti babae, apuon ti biyag ko. Akasilpo ti angas ko. Una yan. Tati rosas. Red rose, di sagot ko kin ka. Agyaman na. Ala, nalpasan dito karamar. Kan datalaga yaman ka dahi titing nga. Anya, saan tamat na napuputan? Ay! Inyat, aramitin nyo ditating nga. Ha? Pisit kayo! Ni Ron. Mapan ka nagtugaw. Sige, itulog ka ni titugaw mo. Ipatandak! Ha? Tidak ko matanglan! Ni Ron, nakainom lakid di. Kahit magkagkibor. Unay lakit nga minan dahi tiyataw. Bayan, makamu na iti marshals kan ko na. Nalbat ka man! At dantol mo kanyak! Makapawan ganas ti loko. Mar, nita, adi pang pangta ni Ron. Saan yung kaskaso? Makamudan kan ko na. Barong bato talaga. Awan manak nakam na. Pagtangsit na ngamin ti kinabak nang ka.
Gamsan nga iti amin naguntaway, kat maaramid na ti kay kayat na. Saan nyo latan ngay kaskaso na di abarumbado? Agan nagkakankwa na, Mar. At barkada na. Saan ko'y dangatrasan? Awan kasi iti napakumbaba. Mar, podno ti ko na ni Emma. No kabagalampay ti agpakumbaba, agpakumbaba ka. Sapay ko mata makapagtipilak pa'y. Ngam saanan? Sorry langan. O, sige kitin. Pag-enjoy take it di. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naglukumot kang daya tao no kasta. Unyarad tatan. Bastos. Marumbado talaga. Pagbarnakal na di kinabagnang da. Abay, kapot na bagnagan, maaramin na latan, ti kalukuan na. Madlaw na panulinuyan tatan. Di kuram gede, nabaybayan, nagitinaganakkan kwa na. Gusto kayo. Ngamin, negosyante lagi tinaganakin ko na. Kan politician pa ti amana. Daitan ti bagbagak. Ngam ore pa sino lagi tinaganakin ko na no mapunuan ako. Saan kong ipalubos sa rabngisan na ti kalintagak kan kinatao. Nang rona no pagaramida na itidakas ni Nida. Mawatang ka anak ko. Gumawan ka sa tinabakumbaba. At daday umod lang di magtang kitawa na bakumbaba. Kan managpasensya. Naimbag tasan nga iso tinaklon mo. Ay, pakpakawan mo't Anyang iti magaanap ko, no isot pakirelasyon na. Kan anyang iti masakbayan ti biyag ko kankwana. Nasaya at nakapagpanunot ka. Wan mama, saan kayo magtanag? Ta saan nagtungag sabbakan kankwana? Aga magandad ka. Magandad dakit idakas garamidad kan kadayjay. Wan mama, kan may sa, pumanaw tayo matan dito'y. Maya dayo akto ni tiday siya barumbado. Tuwan, ngam sapay lako ba, tabatuloy ti pandakayakar ko iya badila. At dayo matla nga kay kayat ko, nga ijay syudad ti pagtrabakwak, kan ijay mo ti pagadalamon. Kumaa mama, napintas ti klema ijay bagyo. Saan ka si Manila? Kuma, lo ijay bagyo. Wan nga rod mama? Nasayat, no saan nakamayakar. Kaya saya at mat numadaywam da aron abarumpado. Mar, buludak man tay notes mo iti P6. Okay. Ito eh. Isublik to, adalaan tsak mawatan. Need my help? Okay lang, no problem. Okay. Talaga ka ding accounting ka alam? Wan, kahit ko tagbalin na CPA. Wow Katsi ka? Computer engineering. Okay. Usapay lang ko mata mailagpas ko. Kabailam dayta. Si Kapay? Si kalakit di ti valedictorian. Kat si kamat ti salutatorian. Ikarigatak. Dito yaklangan capital city nga agadal. Ta nalaklakalabasit ti cost of living. Wala. Pinapatag kat makaadal ka. Awan. Tawaris sa dino ti pagadalam. No ipasnek mo ti agadal, makaadal ka. Wan man Adda iti tao dayta. Saan ano sa dino ti pagadalam? Ay, nagpartak ti altaw. Agturpos kan iti high school. Palubos ti apo, mama. Katay nakudak. Ijay ton Manila ti pagadalam. Matuloy ti panakayakar ko. Wan mama, uray kay kayat ko kumaiji bagyo ng awan mabalin. Mabalin mo't kit di kumano talaga kayat mo iji bagyo. Makapagindadayuta. Doble ti gastos. Wan matkit di Nganay, ipasdak mo to ti panagadal mo. Tainton makapagturpos ka. Si kanto ti irekomenda ka sumukat kanya kinto nagretiro ak. Mama? Tun apag huston to nga agretire ak. Ala, katsapay la kumaa, mama.
Ang adayo pa'y tayta. Nadaras lang aglabas ti panawin iha. Sana mapuputan. Wan matkit di Alag sa gana kakiti. Apama na malpas ti graduation yo, agpamanilatan. Naimbag ka pa'y. Ije pa'y gayang Manila ti pagadala. Ije bagyo ko mayakar ka no ni mama ije branch da ije Manila. Iso Uray sa dino, basta makapagtuloy Kan kang runahan ti amin. Kaya dayo akin nero na barumbado. Uwan matkit di Nagbali na parikot mo tayo at tao. Awan ko mati parikot no sa nabarumbado. Kan makaawat iti sao. No nataknan ko mga agrayo, di awan parikot. Kasjay mat ngamin. Pagpangas na nga ron ti kinabaknang na. Awan dayjay, awan masakbayan na. Ay, husto ko iti data friend. Kakaasyak lang amang palpalagip kan kwa na. Adi na ko matutupan ni Ron. Kasano tata? Sa dino ti pagdalak to iti college. Sikaman kiti anak. No kas pangarikan ta siya ti valedictorian, ada scholarship grant ta maalak. Nagsayatan no kasta anak ko. Saan kayo ngagdanak tatang? Aramidik ti amin nakabalak tapno makapagturpusak. Nasaya at taday tala ang ti may patawid ko keng ka, baro. Wala. Ikarik. Aramidik ti amin nakabalak. Ken agkararagak mat iti Diyos iti panarabi kanya. Gusto ka. Saan mo aliblibatan ri apo? Isu ti kang runa na kamang tayo ken kalasag. Kadagitan niya manapanubo kinukarit ti biyag. Unyarot tata. Namin adon anapanik nakakdaita. Dapat di examen ni din. Saan ko pala naala ti exam permit ko? Ay, ngam God will provide nga road anak ko. Basta buyo gamat iti aramid. Tawan imposible iti Diyos. No kasta, Manila mat lang ti pagtuluyang mga agadan. One friend. Kunak no ije bagyo ako nam, ta ije ng trabaho ni mama. Natuloy ang mayakar ije Manila branch na. Kasta ka di? At adayo nga rod nga medyo bagyo. Dahil talaang No ije ko mabagyo. Nalaglag ka ti pa nagkita mi kanman. Nabiit lang apalabsan di may sa semestre. Sa bagay. Maliklikam nga rod talaga ni Ron Day tamat kit diti may sa pagimbagan na. Adayo apang surutan na kanyak no bilang. Ngam awan imposible kan kwa na, tadi kotse. Adalukan na. Yun lang. Ngam, ado ti Universidad ijay Manila. Imposible mo ta masurutan na kapay ijay. Husto kay ti dayta, friend. Apay at damdamagam kanyak. Mada kayong matag best friend? Di mom. Ada limitasyon ti panaggayam. Ada dagiti pambanag adinaskan nga ibagami iti tunggal maysa. Nang runa no personal abanak. Ngam amom mat ti may papan kadakwada ken ni Mar. Amok ngom no ti damdamagam no sa dino ti pagtuluyan ng agadal. Dahil ti saan na pa'y anay bagbaga kanya. Ulbod ka mat Emma. Nagtakas ti aramid mon. Ulbot kung kunang kitin kanya. Sana ka mamati asan mo nga mo. Saan ka matlagayim amamati kanya? Nung apay ang nagdamag ka. Anya? Makapasuron ka. Wala, inka gumatang iti kasaritam. Saan ko amaanusan ti makisarita iti kaskan ka? Emma! Mabit lang! Emma! Ti awanan bain? Pinanawan na kitin? No kasta, mapanak langan ijay balay danida. Sarong karak man kiti. Hada ka mo't gaya mo anak ko. Kung tatang,
Nagsara kami lang kanini di San Fernando. Awan na talaga kasta ti agayan ayat. Graduation min inton umay alawas. Ket mapandan to kanumot ka ni di Manila. Ta ijayan ngagtuloy nga agadal. Kasta ka day. Puntang, mayakar ka no ni mama na ijay. Manipod bagyo nga yan ti work na. Ket amang mabayag andi ka magkita. Nagkita kami tuman. Iti bakasyon langan, wano semestral break. Sa nabali at damot ng cellphone na paginawagan niyaw. Wan ket dia. Ay, mayat matkid din wagin na dayo kayo pailangan ako. Tapno adayo kayo iti pan nakasulisog yo, no kanayon kayo ngagsinsin na arak. Pudno ket dia. Inawan, makasinga iti panagadal yo adwa. Ngam itala nga ginadayo kami. Sipod nagayan ayat kami, duwan atawan tinapalabas. Kan di tabaya masubok. Wenno mapanagnagan no kasanuyo alabanan tirik nayo. Wenno iliw yo kunak manlangan. Wan tatay. Tanong na pudno kami lakit di tunggal maysa. Uray, adayo kami iti maysan-maysa. Awan rason na madadael ti din tumarsaak nga ayat. Ana magbigkat kadagiti puso mi. Anya dati nakasigpit iti libro ngayon subli ni Nida kanya. Petalo ti rosas. Talo a petalo ti red roses. Ket no sa anak na bidot. Paset da ito ti rose nginted ko kenkuana. E di JS from me. Isubot lang in sublina. Ket adda kay papanan lagi ti pitalo. Nang laylaydan. Ngam talo a pitalo. Akayat na asawan. I love you. Wen. Hasta lakit iti kayat asawan da ito'y. Ket nupay nang laylayan ng iti pitalo. Din tumarsaak ti ayat ko kinkwana. Dantanin ti adayom Nida. Mabati akton nga agibtor iti iliw ko kinka. Isuwa. Maranak ka sa no. Anya talaga di planom. Nakaikadeng ka no sa dino ti pagadalam. Dakkel ti magastos. Lumapanak pa ilangan ni sa bali a lugar. So dito ayak langan San Fernando tatang. Urek at adda dita ti kurso nga alaek. Kaya mo nakramawatam ti amin anak ko hamag. Nakalunay ti magastos no jay bagyo. No daguban pa iti pagadalam. Unta. Pudno tultulungan nak ni Manong dyan. Ngam adamat bukod na abiyag. Awan na. Alakot sa yatam kumati panagadal mo. Unta tang, saan kaya matanagan? Dakkel ti kaasi ti apo kada tayo. Wan, kasta ti kayat ko. San mo aliblibatan ti Diyos sa pagyamanan? Unta tang, no talaga anay tuding ang makalpasak, mapasamak na ita, nang runa no pagayatan na. Oh, si kamat gayam ron, iho. Naimbag nga oras nyo, nana. Nay, nakainom kan samat barok. Ha? Ay, basit lang, nana. Aya, kasta gayam tibasit para ken ka. Kas kabat la day tay galunggong duwang aldawon ang mga display di cintaan. Day talaga. Ay, anya? Madlaw kadagita matam. Nalaos ti bartek mo. Hala, sana day ta ti pagsaritaan ta. Amangan no makaisawa kak pa iti pakasairam. Nana. Anya kadit gagaram. Ay, nana. Pasyarak ko manin, Nida. Isugayam ti gagaram. Ay nabarok. Napandaken ema ay jeswilaan. Dagpraktis ta kano para ti graduation program. Kasta ka di, nana. Ay, sana baling arudan. Surotak langan ijay.
Nga maguray ka man. Nga day jay nana. Nasa ukanyak ni Nida. Pinaay na kan sabutan. Ah? Lukas ta karon. Sarde nga mo di anak ko. Kan may sa agadal pa ay. Diyak kaya ta makinubnobyo. Kabayatan ti panagadal na. Maawatam ti kayat ko asawan. Baro. Kwa? Apay nga rod, pinalubusan nyo, nagayan ayat da kininida kinimar? Saan ko nga mo kagaya na yat nagayaman? Pilpilin nyo mati paboran nyo. Ah, Makapasuron kayo? Unfair kayo? Dita kayo manlangan? ay, nagbastusan. Di manawlatan. Kaslawan anyaman na mutan ti panang paano na kanyak. Ay nagawan a respeto nan. Agam anyat mapaspasamak. Ay, jak lakit di kaya at akas jak lasi ti tao ti pagsagmakan di anak ko. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Anya, nalpasan ti practice yaw. Nagkita kayo di bastos a lalaki. Sino ti pagpagayo, mama? Jay bastos, nga gararam kan ka. Ni kadiron? Imay ka di ditoy? Wan, nagapo ditoy. Sarong karan nakakano, nga may baga nga da praktisyo para iti graduation. Anya ti naramid na. Anya pa'y, imbaga kan ko na, sardengan na kan, tasaan ko akayat ang makinubyo ka kan ko na. Nga mamom, timbaga na. Mama? Unfair ka no, ti panangibagak nga ubing ka pa'y, adyak kayat ang makinubyo ka. Jak magustuhan da tiyang impagana. Anya timbagana? Dayjay karod. Saan ka na husto ter aramidak apan ang palubos ka na kayo kan mar anagayan ayat. Idinto nga iso laplapdak. Binabalaw na kit din. Sagdaydaya mo daman ang talikod kanyak kaslawan anyaman na. Kaslakla aso pinanawan na latan. Nagkalasan? Apay, anyat mapaspasama ka. Jaki palubos na iso ti pagsagma ka. Saan na nga da kayo, mama? Uray siya. Ay, never nga agsagma ka kitikas kan kwa na. Isungarod animal, tinaklon ko. Nga uray nakurapay da nga dayo ngam iti dayje aron. Tabastos mat, parumpado. Bastos sa talaga dayje at tao. Awan babain na. Asinong karon ti babae nga tatakon ken kwa na iti kasya kababalin na. Husto ka, pren. Pagpangas na launay ti kinabak ng ti pamilyana. Nasa umon. Iso anak ko na nga uray saan na nga ipasnak ti panagadal na tabak nang da. Maibus ti kinabaknang. Nang runa no saan anasaya at ti management data kinabaknang. Ay, agpay so timbagam, Emma. Nukas day na laang. Talagang awan masakbayan na. Ket kakaasila ang ti makiayan-ayat ken kuana. No bilang adda aglawan ken kuana. Adda nga adda, friend. Nang runa kadagiti kwarta laang mat ti almananda ken kuana. Sa bagay, adda lang nga adda dagiti kakasta a babae. Pangas at talaga na dya tao. Kasta una aluksaw ni mama ken kuana. Asino kumamat ti sana maluksaw iti kasyang aramid. At adalakat nga rod adipulusan kayat ni mama daychay. Nga uray pumasyar lang iji balay. Sana bale? Saan na kanton amariribok pa inot na kayo ni Manila? Dahil ti may sarason ni mama. Akayat na ti maitransfer iji branch da ijay. Tapno maya dayo akiti daychay a bastos. Saan lang nga iso? Ore siya. Ha? Maya dayo akmat kan ka. Saan abale? Tama kapag ginawag ta. Ngam sa bali laeng no makapagkinita tayo ti personal. Nasakit ka di tinakam mo? Saan?
Nga mabati ak nagmaymay sa kan malmalday. Agan anos ta kuma, Mar. Taparamot lang iti masakbayan ta, tirason. Nga umadayuak. Awan nga tati. Tiyan niya. Awan, lipatan mo na dyan. Mar, Basta, laglagi pa. Nga urean niya nagti mapasamak iti nagbaatan ta, bayat ti panaging nadayuta. Din tumarasaak ti panagayot ko ken ka. Oh, si kabat gaya, Mar. May mag-orasyon na na. Lasumrat ka. Pagyamanak na na. Agtugo ka, Barok. Pagyamanak mo na. Amok, aninida ti gagaram ngam ladingitak ngay baga taawan. Ha? Dinagas ni Emma agayim na. Napanday jay mall. Gumatang da kano iti usaranda abado da itong graduation. Jay man parutapan na iti tuga. Saan na naibagbaga kanya ka? Ay, kasta ya. No kasta. Urayi mo na Barok. Kat bayat ti managure bukan ko na. Kaya't ka man nakasarsarita. Sige na na. Anya ka dida jay? Talaga ka di. Ngayayatam di anak ko. Wala na. Saan kay ko mangagdwa-dwa? Oh, agyaman na, no kasta. Mamati akmat kindigan ka, Barok. Adalang kayat ko. Panaknakan. Kayat ko panaknakam, ti ibagbagam panagayat bukan ko na. Anya day tanana? Agpada kayo nga ubing pahay. Mangrugrugi kay pailaang agpangato kadagiti adalyo. Ha? Ita, adda kidawakan ka, Barok. Anya day tanana? Mabalin ka di nga cool off kayo pailaang. Taipas na kyo ti panagadalyo. Nana? Di ka agdanag. Saan kumatalapdan ti relasyon nyo? Kan ba isa? No, talaga na ituding kayo iti tunggal maysa. Da kayon tulat ta. Anya tinabasama ka nagtalangam tinakadiliday launay. Kinasarita nak ni Nana Magdalena, tatang. Mapay, anya timbaga na. May papanit ti relasyon mi kaninida. Anya, hapay ka no. Subringan na ti relasyon yo. Saan matkat di? Yam na mabalin kat agadal kami kanupay. Ipamaysami pa lang ti panagadal mi. Kat no bilang tamalpas kami, kat da kami to talaga ti agagasat. Da kami latta. Adamat ka di kalindagan na. Nauray siya, kasta kumamuti bagak. San mo ngay nagragpinday tabanag, tasan mo't namalan, boss? Tatang? Para mo't lang iti masakbayan nyo na ita. Ngam kasladyak ka ba alam ti maya dayo? Kan awan na pulos komunikasyon mi kanida. No kayat mo amaragpat ti arapaap mo. Nasken ngay pamaisampay laang. Tasan na malabas ko nakmananday tabanag ngayon kay ragragpin. Tatang? Wan, inspirasyon no maminsan. Ngam kasanon no mailawan kayo. Ngam sa bagay agin na dayo kay madgid eh. Uwan tatang. Iso akayat ni Nana Magdalena. Mamimpinsan nga awan komunikasyon mi ngagpapan cellphone. Hala, dakan ka dahi tanak ko. Hangam, adang arod maaramidan nyo kanida. No isot kayat ni Magdalena. Adang ata. Ulita, jak supringan, wano tubngaran ti ayan-ayat yo. Da kayo lata. Basta, saan kayo ang agwin naswas nga oregin na tayo kayo? Mama, dahil talaang tamamimpinsan, maputad ti komunikasyon nyo adwa. Laglagi pa, iha. Aramidak ti amin akabaulak amang ipaay para itinaranyag ang masakbayan. Dahito iti kayat ko mapasama para kada kayo. Mama, sanod kita para kanyak na ito.
Iso ngay naramid ko pa'y amin na kabarlak nga sa gana day tama sakbayan. Kumakit maawatan mo, kan saan ko mga agsakit tinaka mo kanyak. Nakasarita ko ni Mar. Kat kunada nga agsarita kayo, sakbay nga agluwas ta nga agpamanila. Uwan, mama. Itod ko ti amin na gundaway yung agsarita doa. Nga agpinakada. Nga, jak kayat ti kalukwan. Maawata mo, ti kayat ko asawan, nida. Kasta ti kayat ti mama, friend. Kat, anya nga rin ti pangatang mo. Kayat ko ti makadal. Kan saan ko kayat niya agsakit tinakam ni mama. Taamok nga doon ti sakripisyo na para kanya. Kayat nasawan, umanugot ka iti kayat na. Zero communication kayo kan Mar. Wan, Emma. Anya mati ko na ni Mar. Saan kami pa nagsarita? Kasta ka di? Amok ang maawatan na. To talaga nga'y ayatan na. Masapo na maawatan na. Wan matkit di Uray kat saan mat asupringan ni mama. Kunana, inton makaturpos kami. No talagaan na ituding ada kami. Da kami lagta. Pulos aden to sumupring iti plano mi. Ta nakasagana kaming tumatan. Emma, talaga ka di asaan mo nga amo no sa dino ti pagkadala ni Nida? Ala, tapno di nakguraan, Ron. Ibaga, ngam saan mo ko man ariribukan pa itigayim ko? Wen, promise. Ijay Manila. Kasta ka di? Wan. Ngamin, may yakar ijay ni Tita Magdalena. Iso nga, ang naagdan ijay. Kat ti balay da nga dito eh. Balay talata Adamat ni Antina ang mabati kan mga iwan. Kasta ka di? Katsi ka, anyamat ti plano. Talaga ka di, asaan kan nga agadal? Makitan to. Numalpas ti graduation. Kasta ka di? Saan ko nga minamalipatan ti imbaga dagiti naganak kanyak? Anya dayta? Agpili ak kano. Agtuloy ak nga agadal. Wenno awan tawidek nga uray piso. Anya? Wen. Iso adayta ti pampanunutek. Man, aglos kaming ken mamain tong bigat nga pa Manila. Iso nga pinalubusan na nga pakadakan ka. Agkita tanto pa'y nga ta. Apay kit tinasaan. Apay, di na ka di maurayan. Sana iti day ta. Upat atawan no wano nasursurok pa'y. Sa tanto agturpos iti adalan ta akurso. Anya ko ma. Itilas ulay ta panawan. Ano ti saan ta anam naman na mapasamak. Nang ronakit, agin nadayuta. Kan awan komunikasyon ta. Dito'y ang masubok ti kinapudno tayo titunggal may samar. Wan, pudno na rigat. Naskan nga agbalinta na tibkar. Sige, ikarikan ka. Manuman akal gaw tiyag labas. At tuyak nga agururay kan ka. Agpaailaan kan ka. Tuy din tumarsaak nga ayat manipod iti kaunggak. Kasta agmatmar. Ikarit. Si kakat si kantulang tin nakayatan. Umunakan maudi nga ayat ko. Oh, sweetheart. Mar, I love you so much. I love you too, sweetheart. Kasano parts? Pista ko man. Ron? Total, agpadatamot anapanawan. Awan parikot kanyak. Si kalangot sana nakaawat. Wen nga rod. Naimbagking ka. Tagayan ayat kayo kinida. Idinto ta siyak. Kit binastad nak. Talaga kasta. Ngamin,
Saan mo tamabalin nga ayatin na tado ah? Gusto ka. Ket nagasgasat ka, Mar. Mabalin na kasta. Ngam saan kong amo, no niya ti mapasamak iti relasyon mi. Iti lasod ti upat atawan na panagin na dayo mi. Mapukawan ka kadi itinamnama. Saan mat ket di? Ngam iti day ta akaunay ti panawan. Saan tayo nga amo nag iti paspasamak? Ket day ta ti pagamkak. Ay ayatek ni Nida. Ket saan ko amaaklon no isot mapukaw iti biyag ko. Talaga nga na-inlove ka kin Nida, Pards. Wanron, Nagasat launay. Tanapudno kang agayat. Ken nagasat ka matuna kin kuana. pudno reta. Amok alab na kaunay. Ken awan makunam kin Nida. Beauty and brain. Adapay makuna akabaulanda iti biyag. Pudno nga awan makunak. Yan mariknak tinapudno apanagayat na kanyak. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Ano pa siguro gibangkag nakong. Imbarikas na matay nakakaloban na bunang nitay. Iso aya. Ay, surutek man nga ro di jay. Kat mapan ka. Adda nga min ibagakkan kwa na. Malaman ta bareng mapunas ti sansanuong na. Anyakat ta sa noongan. Ay, wen basang. Sipod nagpamanila, danida, dayjay. Nakasipsip nga tirubanan. Awan pa'y iisumanan. Kasta ka di. Ala, surutek man nga ro danggan. Nailakit din na dyan at tao. Talaga alab na launay ni Nida. Awan, mawatak mat ka direct na ni Mar. May kawa iti adayo ni Nida. Katidakas na, ginumpod ni Auntie Magdalena ti komunikasyon da. Sikamat kaya, Mema. Kasano nga mo nga daak di tikal kalapaw mi? Dinamag ko kan Uncle Kaloy. Imbaga na nga daka ka na ditoy. Ta iwagsak mo ti sanoong mo. Anya? Unahin tasan sa noong. Isumot ti kunana. Makasta, di magas kagaya mi balay. Wan, boring nga min ijebalay. Isuan na lagip ka. Agpada tagaya. Naimbang nito ita na ulimat kan presko ti poloy na. Kat, naglaim kagaya makumanta. Nangag ko ngagdaydayang ka itay. Paspasurutam sa ti kantay iti cellphone mo. Ha? Anya day ki akanta? Inagdag mo mutin. Kwa, namimiss kita at Tagalog song. Ay, timsong yu kan Nita? Saan mat kat di? Mayan natop lang iti panagmaymay sa akin napanawan. Ano yan? Wala, umay ka. Agtugaw ka dito eh. Ay, saan ka di nga tagitaram? Anda, ngam nabati iti balay. Mabaling nga isuro ng gitara, Mat. Una, hapay kiti nasaan. Agpaiso? Ngam, masapol tumot ako mantaka. Una, day talaga yan. Inton maminsan. Ala, umay ka. Mapantay tinagmulaan ni tatang iti papaya. Kumita tayo tinaloom, wano darang idangan. Amangan nung agungot ni Uncle Kaloy. Saan? Umay ka. Makapadukot at talaga ti kastoy. Narigat kayam ti mapanawan. Manungal daw minken ni mama dito syudad ti Manila. Boring. Sana ka makaliwaksay. Nagdagaang pay. Sana kas iti probinsya. Napudot nga agpaiso. Ngam presko ti angin na lang abam. Dito'y no kayat mo ti agaliwaksay. Ijilaang mul. Kumusta nga tamatan ni Mara? Awag at tuman gayam ni Emma. Iso lang ti mabalin kong hawagan. At damagak maipapan kan Mara.
Manungal daw milang dito yung mailiwak una yan iti love ko. Kabaulak na tayo ipturan da ito yarik na. Nagsugat iti naloom a papaya. Nagsamit. Wala. Tanaloom iti mismo apoon na. Uwan nga ron. Nagmayat ti adda mula na. Tano adda naloom kat kayat mo timangan. Adda si dadaan. Saanan anas kan amapan ka iti tiyendaan. Pudno rita. Adaman madamag ko. Manipot nagpa-Manila Danida. Saan kayo na nagsasarita? Saan na? Saan ko na makontak ti sigod a number na? Kasta ka di? Amok abilin ni mama na. Pimpiman ka mat. Magrigat. Anya nga ron? Ano sana? Di mabayag adi kay at kita. Nang runa no, saandan nga agsubli, no, agbakasyon man laang. Tsaka mo. Tsak naman nakasto ti papasama ka na kami. Talaga akasta. Ngam no kalpasan na gito'y apan nubok, katda kayo at talaga tinay kari, awan makatubngar. Puno matkit di. Kat no bilang, mabalin mo matlat at sumapol iti sa bali? Saan kong tong aramidon na ita, Emma? Ngamin, kasilpo ti angis ko ni Nida. Nagkasat ni Nida? Iso ti umuna ken maudi nga ayat ko. Sinurot na kagaya mo na Emma, hindi kalkalapaw y bangkag. Uwan tata. Anak. Sa nagabuta biyangak ti pakasiknan ti pusom. Tan? Saan ka di makatawalan ng awan na pulos ti damag mo kanida? Uwan tata. Saan ko nga mo ti cellphone number na? Nagsukat iti SIM card na. Kasta ka di. Uwan. Taday tati kayat ni mama na. Di man pinsan na maputod ti komunikasyon mi. Ay, talaga. Ngimpay-pay suna. Uwan tata. Ore, mang kumusta la kumamat? Oray ni Emma, di na inawawagan. Amok nga gin inawag da. Ngam sana kayat ni Emma nga itid kanyak ti cellphone number ni Nida. Binilin na nga taa. Kasta ti amok tata. Isungawan maramidak. Ken ako na ni Emma, nabayag ka nun. Namnaminsan ka no lang mawag iti. Ayaw na yan. Awan tata. Nasakit mo tinakam na, tagaslawa na pulos nagkaduan da. Niya ka nun. Unay lakid di mo taninida. Inramraman na pa yan, tigayam na. Isa kaslapat check ti amin. Nga, Tinasaw kanyak na minsan ni Ron. ano da ita? Inya dayo lakit ni Nina Magdalena ninida kanyak. Tadi na kayat asyak ti makaasawa iti anak na. Tamay saak lang anak urapay. Ay, anak ko. Uwan tata. Kat kipagsakitan tinakam ko na maminsan. Ayan tay karin ni Nida. Nga uray anyat mapasamak. Kat siyak tulat tati ay ayatin na. Apay adi na inlaban na ita. Awan nga tamo ti maramidan na at naturay ti inana. Siguro Ngalasan ka na mapukawan ni tinamnama anak ko. Kasi tinakunak mo ti tinaminsan. No talaga ada kayo tinaikari iti tunggal maisa. Agtugmok to tidalan nyo. At da kayo matlaang. Saan ko nga mo tata? Tikadik kinakurapay tayo tiga po na. Amapukaw ko ti damo kan maudi nga ayat ko. Ay maranak. Ladingitag unay no kasilang kanmo ti biyag tayo. Saan kayo kagura tatang? Ngam nagrukop matan ni Nida no bilang. Dinalakit din inlaban ti ayan ayat mi. Nyati amom. No naturay launay ti inana. Katawan na ramidan na. Tata, Ipasnek mo kindi ti panagadal mo. Daitan do ti armas mo amang saranget kadagitad adupay apan nubok iti biyag mo.
Naibaglakit din. Ta pinagtuloy da kamot lang nga nagadal, Emma. Tinulungan nagtikabsat ko nga daijay Hong Kong. Mayat Iso nga, ipasnag ko ti agadal tapno saan masayang ti sakripisyo na. Gusto ka. Tabarang makastragak tumat amang isuro. Talagang intuloy mo ti education na kurso nga. Wan, isot kalakaan nga ilupas. Ngam, at the board exam na. Sana bala na, barang maipasak tumat. Sa bagay. Amok mat na nasaririt ka. Ta saan ka matapaudi idi high school tayo pa. Tada kalat tayo ti top 10. Iso nga rod masayangan ni manang ko no sa anak makapagtuloy. Wan mat Naimbagkan ka. Ta consistent ti scholarship mo. Wan. Isa basit lang tingastusak. Wan kaya. Taraga ka di nga awanan kontak kan kaninida. Awanan. Saan ko pa yan amaawagan itinambar nga inaramat na idi anangawag kanya. Unay matan. Naming pinsanan na nang lipat. Anya nga rod, nakurapay talaang. Siguro, pasig ababak nangan ti kagayim na idjay. Mapukpukawan ako ni kinamnama ngagkita kami pa. Anya? Wanay ma. Be positive, Mar. Nunay kari, ada kayo ti para iti tunggal maysa, da kayon tulata. Siguro Awan gayam, nakita ka nagbakasyon ni Ron. Nagtuloy matlagayam anagadal, kat itjay pa'y Manila. Unsa? Isumat ti ko na kanya kidi. Awan nga tati komunikasyon da kanida. Anya? Adda mabalinda. Kat amangan no isumat ti kayat ni Auntie Magdalena ang makaasawa kanida. Ha? Uy, saan ka nga agliday itimbagak Nalawa ti Manila. Anyamot ten aswerte ni Ron no agkita da idjay kanida. Nagrigat lakit di matan tinumugan. At ka nung amin emergency staff meeting ni mamakat tinak masukon. Sungaktak siya kanulangan. Sobramat nga rin ti traffic. Nida, come on. Ron? Ala, si kakading agpaiso? What a coincidence, Nida. Alan, umay kan. Itulnog kan. Ang mga norabinto na makaawit ka. Come on. Saan ka ngagdanag? Saan ka ripen? Magkaamong titan. Come on. Itulod ka na di pag naadan nyo. Mabalin ka dito ag-request, Nida. If you don't mind. Anya data? Dumagas ta pa yung agmerienda. Nasapa pa yung mat. Ken mabalin mo mat nga ta nga awagan ni mamam. Amalado ka basit. Thank you, Aaron. Mabalin ka di. Inton maminsanan. Ado nga mintinaskan nga ramidak. Short exams minton bigat. Okay. No problem. But, promise, by next time, Sure. Don't worry. Agasong man la, padata pa'y gayam, iti universidad apagad adalan. Kahit mo asawan, naka-enroll kay Jai? Wan, nagtransferak. Sa bali nga universidad, tinagadalak iti nalikod a semestre. Okay. Nasaya atin tuloy mo tinagadal. Wan, Nida, ngamin, awan pagbanagan ti biyag ko, nagbalbalugak latan. Husto ka. Ken, adda balag kanyak dagiti dadakkel ko. Ano sa anak nga agadal, awan ti matawid ko nga uray sinti mo. Aya? Iso ang masapol nga agadalak. Saan ko akayat, ngagbanagag ang nakakaasi. Isumat. Ala, nasaya at nagpanunot ka. Wan, ket,
mabalin ka diya po masyarak to, iti pagnanaadan nyo? Sorry ha, Ron. Stricto unay ni Mama. Oh, sige. Sana bali. Agkita tantulangan iti universidad. Anyan ang naggasat da ito yung aldaw para kanyak. Pulos adyak namnamaan. Ngagkita kami kinida. Kasla na igagara. Kasla na riing tiriknak kinkwana. Ad-adda apim mintas. Kumusta da nga tan kinmar? Pudno nga ta? Anaming pinsan anaputad ti communication da. No kasta tinapasamak. Adda nga rod gundaway ko. Amang ituloy iti panagrayok kinkwana. Ket saan mat nga tan akas idi? Ti kinadayo tirik nana. Tanagsingsing putak matan. Asino jay nang itulod ka ni dabalasan ko? Ni Ron, Auntie. Tay may sa kadagiti nagaram ka ijay probinsya? Wan, Auntie. Agad-adal mat gaya iti universidad at pagad-adalat. Kasta ka day. Gaputan na riga ti lumugan tapasig anak no agraman taksi. Tadinak masukon ni Mama. Iso nakilugan aklatan iti kotse ni Ron. Isong matlagayam Adadanag ko itay. Nay, apay mat. Kabisadok ti ukali ni Ron. Inturturod kon. Jack impadpadlaw kan ko, Ana. Ay, aganad ka anak. Di tay lamo no, anya ti adda iti panunot na. Nang runa kat pinaay mo iti high school kayaw.